الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الحمد لله القائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وهو القائل سبحانه وتعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والصلاة والسلام على القائد محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وهو القائل صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وهو القائل أيضا: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Manjari mahuli in katan sanglit pupudjihan tukbalun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mahasuchi, Mahatinggi Allah. Tuhan hambuuk-buuk patut pagtagipunan, iban patut sumbahun, iban amuin subay kitaniyu lumayu' dayn ha pagsakutu, pagshirik dayn kaniya. Lapisan taniyu in pupudjihan iban pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha atas tu pakaradjaan, tu parkala'. Ikaisa niya in pagsarang-sukulan taniyu, yari kitaniyu diyusan niya amuna in pangumulan. Alhamdulillah, sampay piyagdagpak, piyagkita' niya kitaniyu iban bulan Ramadan, bulan iyaangut iban tiyagad-tagaran sin katan mahadjana', manga Muslim, iban piyagtangisan sin manga ummat nakauna bang mayan sila padagpakun, paabutun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa bulan Ramadan. Daran nasabbut sin manga kaguruhan taniyu, in manga salafus salih, in manga ummat nakauna, apabila ha itungan nila atawa kan ha kumpasan nila, laung niya 6 bulan da kuman in Ramadan, tiyagnaan nila na in pagsaddiya sarta' tiyangisan nila diyuwaahan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang mayan sila busan pangumulan iban makapagdagpak, makapagpikita iban bulan Ramadan. Alhamdulillah, kitaniyu bukun sadja nakapagkita. Alhamdulillah, yari kitaniyu namumuasa, sarta' yari na kitaniyu pila adlaw ra kuman sung na kitaniyu manakbir sin hari raya, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kaduwa niya, subay tukbalun taniyu in pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha sababan sin pagtuntut ilmu', sin katibbut sin hambuuk pa hambuuk dayn katu'. Yari kitaniyu nakapagbarmata, nakapagkita' ha adlaw ini, alhamdulillah. Hangkan sin pagtuntut ilmu', hangkan sin pakaradjaan, piyag-ibug-ibugan atawa kan kiyasinnahan, kiyabayaan sin manga malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuin paglilingkud biya' sin paglingkud taniyu ini. Nasabbut sin junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sarta' tiyaytalan niya in paglingkud biya' paglingkud taniyu ini, amuna laung niya kabbunan sin surga'. Sumping-sumping sin surga'. Meaning bang sumping-sumping in gumuguwa' duun amuna in manga hamut marayaw. Mahamut. In kakitaan mu bihayan bang aturun mu pandangun marayaw ginisan color sin sumping-sumping, amuin makarayaw sin pikilan, makarayaw sin pangatayan, amuin laung sin manga English laung niya pleasures. Ha? Amuin makakug kaymu, misan kaw di' dihilan alta', Sumagawa' bang yadtu once maatud mu mapandang mu dayn ha kalayuan in manga biya' tu in dagbus niya yaun, simanyang kaw, simud kaymu in sa'ada, amu in kakuyagan, di' kabayad-bayaran iban alta' dunya, iban bulawan, iban pilak mahakutta. Yadtu ikaduwa. Ikatū in tukbal laung natu' pagsarang-sukul sabab niya, daran taniyu masabbut bang pikilun taniyu in tau ha lawm dunya. Ampa sibi'-sibi'an mu bihan in katan katauran Muslim ha waktu bihaun, laung ta di sagam 12 iban 45. Iban tau na sin Pilipinas, tau Basilan na lang jumlahan dayn ha manga kuwan, lamurun ta na. In katauran nila ha masa bihaun, ha lawm da isab sila kaligapan biya' sin kaligap taniyu. Amuna sadja in kamu iban aku magad na ku ha jumlahan niyu, naligap sila, tabiya' da kuman ha pagkitaan sin manga TV, magganti-ganti channel ha cable. Katauran dayn ha manga Muslim bihaun naliligap, nagganti-ganti channel ha radio, ubus na pa FM, pa AM, katan in kuwan radio diyan, ginis-ginisan yaun, yadtu didtu nagganti-ganti. Mataud bihayan Muslim ha waktu masa bihaun yaun. In kaligapan nila magganti bihan magpi' sin DVDs, CDs, katan taga disc. Ha? Piyagganti-ganti bihan magkita' sin katan movie atawa kan katan amuin pakaradjaan amuin di' pakakawaan nila pahala' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala iban gam man pakakawaan nila dusa. So, dayn ha kabtangan yaun meaning, makajari kitaniyu dayn ha kuwan yaun mag-concept na ka atawa kan kumawa' pikilan, meaning in kitaniyu di amuin nakalingkud ini. Magad na in jumlah, para pamaranan ku dayn ha jumlahan niyu, bilang selected ummat sin Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bilang selected ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala napi' ha adlaw ini, amuna in dihilan kitaniyu pusaka atawa kan manga tau kiyabahagian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaisa pahala', kaduwa niya kiyabahagian makahasil insya Allah Ta'ala, amuna in pahala' pusaka piyabinbin atawa kan kiyapaminmin sin junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuna in ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu' laung sin manga kaulamaan, بحر لا ساحل له, amuna in laung niya dagat laung niya wayruun daplakan niya. Manjari yadtu ikatū. Ikaupat niya bihayan, in pagsarang-sukulan taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyakdir katu' nakapagbarmata kitaniyu ha lawm bulan Ramadan. Ha adlaw Hammis, adlaw pag-aangkat sin amal sin anak Adam pa taas langit. Hambuuk tampat, tampat sin pagseminalan, tampat sin madrasa, iban puas kitaniyu kiyatawpikan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nanukbali sin amuna in piyagdu' nakasambahayang kitaniyu pardu zuhur, alhamdulillah. Yadtu in muna-muna pagsarang-sukul taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In second step, pagsukul ku. Magsarang-sukul na aku puas dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban tukbalun ku na in pagsarang-sukul ha manga nagtau maas, mag-uhan di ha amuna in seminar Ramadan ini. Dayn ha sababan nila yaun, pagbati' laul nila, yari kitaniyu alhamdulillah nakadungug seminar. Yari kitaniyu alhamdulillah nakakawa' pahala' bang man insya Allah Ta'ala mahinang taniyu lutu' pa adlaw mahuli. Hangkan itukbal ku kanila in pagsarang-sukul sabab nataabbit nila aku amuna in naneminar ha adlaw ini. Lapay na laung ta kamu katan. Alhamdulillah, dayn ha kakusug sin iman niyu, dayn ha katibut niyu, mabaya' humati, iban humasil ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban mangadji' humati sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari kitaniyu na inumpung hambuuk tampat, tampat bang mayan pagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu katan. Manjari misan ha schedule adlaw ini, daran Ramadan ini, biya' laung nila unu ba yaun, nagsulang-kaling in schedule ku. In schedule ku adlaw ini tu. Hambuuk yaun dayn sin 18 pa 12, supposed to be didtu aku ha mayor sin Tuburan. Ha proper. Sumagawa' di' kaya, cancel na in katan, sabab kaingatan niyu da isab laung ta, in Malusoy ini bihayan, biya' laung sin manga Arab, kikuan ku na hulat ku. Hangkan bini ini hulat dugaing, alhamdulillah. Iban in ahli di ini na makajari da isab ahli ku na. Manjari in title taniyu bihaun, bakas kami nakapagseminar didtu ha taas, amu in municipal proper yaun. Ini-explain namu' ha lawm sin 2 jam, bukun haut sin antara sin duwa kalimat da. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha parman yaun, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ha antara sin duwa kalimat, piyangadjian namu', amu na in ha antara sin لعلكم تذكرون، لعلكم تتقون. Haut sin la'alla iban tattaqun, haut niya yadtu unu in pangadjian, makawa' taniyu di, amu in ha kabtangan kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Mahasuchi Mahatinggi. Manjari ha adlaw ini, in amu na in sungtiyapik yaun, amu in biya' pagpikil-pikilan ku dayn kahapun, awn topic daran amu in biya' manga nasabbut sin manga kabataan. Sung taniyu hinangun topic Islamization taniyu, hati niya palabayun ta ha pangita' sin Islam, amu na laung nila ha Arab laung niya هكذا حدث. Biya' tu laung niya ganun po ang nangyari laung sin Tagalog. That's what happened. Biya' tu laung niya in nag-happen. Ini in kissa niya, ini history siya katan. So, pamintangan taniyu salaggu'-laggu', amu in hulug niya bunu' sin Muslim iban amu in Western ha, amu in jaman hi Salahuddin manga Arab, hi Saladin ha bang ha Western amu na in language. Sumagawa' di' makuan-kuan kitaniyu didtu. Sumagawa' in tapikun taniyu adlaw ini, di' na kitaniyu magtapik ha antara sin duwa kalimat yaun, tapikun taniyu sadja pagka kahinapusan na sin Ramadan, kaduwa niya bang mari ha panghati ku kahinapusan sin seminar, bang biya' diin amu in ika-develop sin karakteristik sin Muslim ha Ramadan ini, iban ha puas sin Ramadan. Makajari titelan ta, ha? Laung niya Islamic characteristic development. Ha? Biya' tingkuan niya. So, biya' manga gharib. Ampa bat kitaniyu di' kakuanan, biya' mag-inu-inu, ganapan ta biya' niyu bang maabut in waktu iban pangumulan, sarta' abut taniyu explainun, hulugun taniyu pa mas'uliyah, responsibility. So, responsibility in bunga niya, ha? In puun niya yaun, amu na in Islamic characteristic development. Manjari tagnaan taniyu, ha di' pa kitaniyu makakadtu pa duwa topic yaun, pa puun niya iban pa bunga niya yaun, tagnaan taniyu na laung sin manga Yakan mag-ingsud-ingsud. Meaning, huminang na kitaniyu taytayan kabtangan sin topic, ha supaya makaabut kitaniyu madtu, bang makaabut kaw pa puun niya, kaingatan mu in puun piyagbicharahan yaun, bang dayn haun in purna' niya iban similya niya yaun, maghinang kita na introduction madtu, biya' upamahan taytayan taniyu, puwente taniyu pa topic yaun, amu in tagnaan taniyu ha asal-asal sin manusiya'. Daran magkasabbut sin manga kaulamaan ta, limabay yaun ha kawaan limabi bihayan amu na in seminar di ha hula' sin Maluso, amu in di ha Masjid Jami'. Daran nasabbut nila, in manusiya' ha waktu miyari piyalain sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari pa dunya ha atas duwa goal, ha atas duwa in hadap mu mari pa dunya. Kaysa niya, liyangkum in hadap yaun ha kabtangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, diyaak piyangduwaa. Ha, diyaak kaw sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, panginduwaa adlaw-adlaw in kabtangan yaun, amu na laung niya, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة, diyaak yaun piyanginduwaa kaymu, kumawa' kitaniyu dayn ha duwaa yaun amu in duwa goal sin manusiya' di ha dunya. In goal mu mari pa dunya ini, kaysa niya, magdayaw kaw sin amu na in pamaranan mu. Bang pamaranan masabbut na in pikilan, pangatayan, kumpulun na siya sin akida iban pag-iman, pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban magdayaw sin hula' amu in kiyaratungan mu, amu na in dunya yaun, siyabbut siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha duwa sura nasi-separate. In panagnaan sura, ha Suratul Baqarah tagnaan ayat, إني جاعل في الأرض خليفة. Mag-istikhlaf kaw mari pa dunya, daran nasabbut sin kaulamaan ta bilang pag-remind sadja yaun. Miyari kaw pa dunya ini, magdayaw na kaw sin dunya. Magpabuntul sin wala' bukun mabuntul. Magpaamu sin wala' imamu. Ha? Magparayaw sin bukun dumayaw, ikaw in center, kiyapag-amanatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikaw in nakatanggung sin amanat yaun, ikaw in mag-responsible, responsible kaw, iban responsibilities mu, in magdayaw sin kawman mu, panagnaan dayng ha pamaymay mu, pa halaman mu, pa hula' mu, amuna in pa kampung mu katan yaun. Ini kaduwa guwa' ta mari pa manusiya' amuna in tiyapik taniyu ha adlaw ini iban ha Ramadan, ha Ramadan ini. Amuna in daran nasabbut sin kaguruhan ta ha kahinapusan siya sin surat Az-Zariyat. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ha? In Allah Subhanahu wa Ta'ala piyapanjari niya in manusiya' iban jin. Unu in hadap, unu in goal, hangkan sin liya'budun, hangkan sin ibadat. Di' gumuwa' in tū amuna in laung niya tū piyapanjari atawa kan sambatan nila tū hak laung niya bang magbalik kaw pa bahasa. Bang laung mu ibadah, amu in manga sha'air, amu in manga kakahinang, parsababan pakawaan mu sin pahala, in hinang yaun ibadah siya. Duun nakapagsambahayang, duun nakapagpuasa, iban et cetera laung sin manga master high school. Bang laung niya ma'bud, amu in siyumba mu yaun kiyawa' siya dayng ha ibadat yaun. Iban laung mu in ikaw abdun, bang kaw hāti niya magtag-ipun, iban bang kaw sumumba daran pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manjari na yaun sipat mu, in ubudiyah, ganan na kaw laung niya rajulun abidun. So, tu, ibadah, ma'bud, iban abdun atawa kan abidun, amuna in ikaw. Bang kitaun mu in tū pakaradjaan yaun, biya' pinakaimportante awn relation. Unu in relation mu, kaysa niya magbalik kaw panagnaan. Asal-asal puuna sin manusiya', piyapanjari. Iban awn nagpapanjari, iban awn goal, hikmah bang mayta' kaw piyapanjari, wala' kitaniyu didtu, in umanswer kaniya manga tau laung ta malawm in pikilan. Ha waktu kita bihayan kangānan hangkan sin ibadat yaun, mari kaw pa dunya ini hangkan sin pag-ibadat, manglawag amal salih, iban maggulal kaw ha pamaranan mu, ipun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sumumba kaw Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyalahil kaw mari ha dunya ha asas, amu in didtu kaw mag-base, amu in goal mu miyari pa dunya. Pag di' na kita ha dunya, piyatumtuman na isab kaw. In hula' laung niya kiyadatungan mu yan, in hulaan piyaghulaan mu yan, haut siya laung niya sin lima hula' amu in piyaglatun-latunan sin manusiya'. Awn hula', duwa bakas kiyapaghulaan mu na. Unu in hula' bakas kiyapaghulaan mu yadtu, pa kandangan sin ina' iban alamul ghaib, bakas nasabbut taniyu. Iban di' isab kaw ha dunya, duwa in hulaan tutudjuhan mu. Maglatun-latun, maglain da kaw dayn ha dunya ini pa hulaan yaun, pa hulaan sin pakubulan mu, iban pa hulaan sin surga', atawa kan narka', depende ha amal ibadat amu in hinangun sin manusiya', amuna in halugay niya di ha dunya ini. Manjari pagkari kaw pa dunya, di' na kaw ha asas duwa yaun, hangkan sin istikhlaf, iban hangkan sin ibadat, dihilan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala jangkaan pangumulan. In di ha dunya ini, bang kitaun mu ha manga bichara sin manga philosopher, in katan laung magganti-ganti di ha dunya ini, unu in mag-change, unu in magpinda-pinda di, amura laung niya in magpinda di, amu in waktu. Ha, pindahun niya in katan di, meaning in waktu yaun, siya in amil, siya in function, mayta' awn napinda di ha dunya. Dayn ha sababan yaun, in manusiya', pagka ubus na in connect ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, connection ta, parsugpatan ta, diyaak na isab kaw, kiyari kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban surrounding mu atawa kan hula' mu in kaduunan mu yan. So, sumudsud kitaniyu, first step, second. Ika-second step, di' na kita ha dunya. Bang kaw didtu ha pakandangan sin ina' mu, dihilan da isab kaw jangkaan pangumulan didtu. In ngan mu didtu, biyuburusan kaw ha manga tau dunya. Pag iyanak na kaw mari pa dunya ini, in ngan mu didtu miyatay, in ngan mu di ha dunya piyag-anak. In upamahan taniyu madtu pa lawm pa kubulan biya' yadtu ra. Ha waktu masa bihaun, biyurusan kitaniyu sin dunya. Burus, biya' manga in dunya ini, babai nabuburus. Ha waktu laung niya in jangkaan pangumulan taniyu yadtu, maubus na bihayan in pakadalan niya, in guwa' yaun, lumatun kitaniyu pa lawm pa kubulan, unu in ngan taniyu di ha tau dunya, miyatay. In ngan taniyu didtu ha pa kubulan, piyag-anak na isab, nagtagad na isab in tau kubul kaymu. Bukun yadtu in topic. In topic di pangasubu, unu mari in dahun ku, unu mari in kahalan ku, unu mari in tudjuhan ku, ha waktu aku, atawa kan bang dumatung na in masa, dumatung na in waktu lumayn na aku madtu pa lawm kubul, unu mari in kiyaratungan ku. Unu marayaw ka in hulaan ku didtu atawa kan mangi'? Gimuwa' diin, akida ta laung niya عذاب القبر ونعيمه, magbalik na siya pa ibadat pa amal salih, amun kakahinang sin manusiya', yadtu in targetun taniyu. Pag di kaw ha dunya ini, biyuburus kaw bihan laung ta sin dunya, dihilan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala jangkaan pangumulan, ha pangumulan mu yaun, itungun mu atawa kan kiyakaun siya sin ambaw puti' iban ambaw itum. Biya' upamahan in pangumulan mu ini, biya' upamahan siya dulang yadtu didtu na in katan ginisan lamay. Masarap da kuman, mahamut da kuman, makaibug-ibug, makatutu' laway. Ha? Unu in kumuan kaniya, adlaw-adlaw kaunun sin ambaw puti', amuna in adlaw. Dum-dum kaunun sin ambaw itum, amuna in dum. Misan pa biya' diin laggu' sin pangumulan mu, misan pa biya' gadja. Bang, apabila ilaruk mu pa gitung laud kaunun sin kanuu sin kugita, mapuput siya. Misan biya' diin laggu' niya, labud da laung sin manga Arab hambuuk adlaw mapuput siya, ma-disappear yaun, malawa' siya. In kitaniyu bihadtu. Misan pa isab dihilan kaw sin Allah Ta'ala 1000 tahun pangumulan. Apabila lumabay na kaymu in dum, lumabay kaymu in adlaw, damikkiyan mag-asibi. Amu laung niya malayu' sumuuk, in sumuuk lumayu'. In pakubulan kamatay magsusuuk kaymu in pakubulan mu, in isab masuuk yaun maglalayu', in ahli mu iban alta' mu. Yan duun tiyatawag mu ha lawm wallet, ha lawm pitaka. In ahli mu yan duun ha daig mu. Sumagawa' bang yaun pikil-pikilun sin manusiya', magsusung in adlaw, maglalayu' in masuuk, magsusuuk in malayu'. Sumungsung kita. Ha waktu paglaung niya bihadtu hati, in adlaw yaun awn kahalgaan niya, compare-un taniyu in pangita' sin Islamic perspective iban Western perspective. Pangita' sin Islam iban pangita' sin Milikan laung sin manga tau ta. Bang ha pangita' sin Milikan di kaw ha dunya ini, unu in hadap nila duwa ra. Isa niya laung niya al-insan wal kawn, atawa kan the universe iban human dayn kanila yaun. In manusiya' yaun kalagihan develop-un siya marayaw, ha supaya maparayaw niya in hula' niya. Ubus, in agama kanila, shay' thanawi, wayruun halga'-halga' niya. Maksud niya, in agama nila yaun, Lord laung niya, dihilan mu aku laung niya, manadak aku, bang parayawun mu in company ku. Meaning, awn sila in magsharat ha agama. Meaning, kabayaan nila in agama magad-magad kanila. Ampa in katu', di' mag-amu. Subay in ikaw in magad ha agama, ayaw in agama magad kaymu. Bedi. Bang in agama ini magad-magad katu', in akkal sin manusiya' di' mag-amu. Ha? Dahun sin manusiya' pakain-pakain siya, halalun niya in haram bang unu-unu in kabayaan niya. Yadtu in maksud sin bichara. Bang in ikaw in magad ha agama, unu-unu in agama yaun mabuntul siya. Apabila awn gaha' sin kuwan ta, pangatayan na ka, gaha' sin pikilan na ka, atawa kan sin pamichara-michara, lanuan siya sin agama, bang awn duun bingkuk kaymu, buntulun sin agama, ayaw in agama buntulun mu pa, agarun mu kaymu. Bang katu' ha Islam isab, laung nila ha Western pagka biya' yadtu in pangita' nila, daran pagkasabbut ta, laung nila time is gold. Ha? In waktu laung niya bulawan. Pangita' sin Western perspective. Pangita' sin manga Milikan biya' yadtu. Meaning niya in hangka sasaat nila bayaran iban alta', alta', alta' katan in bayad sin waktu nila. Maglingkud yan mag-seminar, atawa kan unu-unu symposium, in listahun nila didtu unu, minitan. Hangka jam laung niya 100 dollar. Hangka jam laung niya 200 dollar. Hangka minit biya' ini in bayad. Pagga katu' bukun biya' yadtu. In katu' bukun, time is gold. Mahalga' pa dayn ha gold in time. Mayta'? Pasal in waktu ini bang malawa' kaymu, di' mu na kabakan magbalik. Ha? Misan kamu asubuhun bang laung ku kaya niyu ibalik amu in kahapun niyu iban tag-isa niyu yadtu, wayruun makaiyan laung niya kaya ku laung niya lawagun magbalik. Di' na. In waktu limabay dayn kaymu, di' mu na kalawagan magbalik. Ha? Gam pa in alta', bulawan bang malawa' kaymu, makajari laung niya bankrupt na aku, makajari kaw mag-usaha, duun na kaw mag-abroad, unu-unu na yaun. Ha? Kalawagan mu magbalik in alta' amu in bakas nalawa' kaymu. Sumagawa' bang in pangumulan mu in malawa', di' na yaun kalawagan, except isab bang gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pagbarakutun niya kaymu in kuwan. Pagga laung niya time is gold, halgaan ta kunu' in waktu. Ha? Laung sin kaulamaan laung niya, bang kitaun mu laung niya in waktu, duun laung niya kumpulan sin manusiya' lan kumpulan da siya sin waktu laung Imam Ghazali. Laung niya, يا ابن آدم إنما أنت أيام مجموعة. O kaw laung niya anak Adam, in kaawnan mu yan laung niya waktu ra laung niya nakukumpul. Apabila laung niya nakalipas na, limabay na kaymu in hangka sasaat, tumtuma laung niya in hangutud sin baran mu yan wala' da isab duun magad ha waktu yaun. Kaba'-kaba' laung niya adlaw, imaginun mu bang lumabay hangka adlaw, biya' da kaw laung niya nakaun sin kaytan na dayn hambuuk unud mu. Kaba'-kaba' adlaw, إنما أنت أيام مجموعة، كلما ذهبت ساعة من عمرك ذهبت جزء من جسدك. Yadtu laung Imam Ghazali. Dayn ha sababan kabtangan yaun, laung sin manga kaulamaan sin Islam, in waktu pangumulan, amu in piyamus, atawa kan kiyapamus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu', dihati laung niya in halga' mu. Ha waktu mu, duun in halga' mu. Jadi, bang kitaun mu in cellphone ini, in asal-asal niya, batu. Bang kawaun mu dayn ha basi atawa kan goma niya yaun, bang kumpulun mu bihan, wayruun lagi-lagi niya, manga biya' tuud in lagu-lagu batu yaun, wayruun halga'-halga' niya. Apabila iyusalan na siya sin waktu, iyusalan na ma sin tau maingat laung niya in cellphone ini, naubus laung niya, 10 minit sin hinang ku, himalga' siya. Dayn ha wayruun kalagihan niya pa 1000 pilak. Himalga' in kuwan ini bang bihun niyu biyahan manga pais-pasaing siya. Pila, misan hambuuk pilak wayruun mami kaniya. Sa' pagga iyusalan na siya sin waktu, piyasud na iban simud na in waktu kaniya, himalga' siya, in ikaw biya' tuud ra. Bang in tau bihayan in pangumulan niya, nausal niya ha marayaw, ha pag-amal ibadat, angkatun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa darajat sin malaikat. Bang in tau in pangumulan niya, in amu in ikaubus, ikapuput sin amu na in pangumulan sin manusiya', tabiya' da kuman, ha pagmaksiyat, ha paghinang amu in karupangan, miyaba' da isab siya pa darajat sin tabiya' da kuman binatang. Hangkan laung niya duun in halga' mu, ha waktu bang unu in ikaluun mu atawa kan unu in pangusalan mu kaniya. Dayn ha sabab yaun, kitaun mu pa lawm Qur'an, siyapahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in waktu. Unu in sapa sin Allah Ta'ala? Tagna'-tagna' in umul mu, duwa ra siya, di' bang bukun adlaw dum, tiyagnaan na. Ha? Siyapahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in waktu mu mahinaat mu, laung sin Allah Ta'ala, والضحى. Siyapahan in waktu duha, sabab diyaak tiyagnaan in adlaw mu sin pag-amal ibadat iban pangannal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala marayaw. Pagmahapun-mahapun na isab, laung niya, والعصر إن الإنسان لفي خسر. Siyapahan na isab in waktu mahapun mu bihayan, ha supaya kaingatan mu ampa laung nila ha ulama sin, kaulamaan sin manga akida, apabila in Allah Subhanahu wa Ta'ala sumapa hambuuk makhluk niya, meaning mahalga' tuud in makhluk amu in siyapahan niya yan. Sumagawa' laung niya, ha manusiya' meaning maksud di hihalgaan. Bang kaw di ha laung niya, kalendar, pag-itung kalendar, awn yan Gregorian, awn Hijri kalendar. Bang ha Gregorian, amu in laung niya Monday, Tuesday, manga kuwan, January, February. Unu in itung nila magkuwan sila, in materials nila duun mag-itung sila ha mata suga. Kaba'-kaba' similag iban simadlup limabay na hangka adlaw, laung niya, maggisi' na isab kaw kalendar mu. Ha? Siyapahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والشمس, siyapahan, amuna in matasuga pag-itungan sin manusiya' sin waktu pangumulan nila, amuin limabay kanila dayn ha adlaw-adlaw yaun. Bang kaw mag-base isab ha kalendar sin Hijri, mag-itung sila ha bulan, mag-itung sila bang amuna in sahali. Siyapahan da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والقمر إذا تلاها, siyapahan da isab in bulan, ha supaya ha lawm kaw pangannal, iban ha lawm kaw pag-amal ibadat. Pagga laung niya biya' hādtu in kahalgaan hati sin waktu, dihilan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala idea. Pagga laung niya in pinakamahalga hati kaymu amuna in pangumulan yan, ampa laung niya in pangumulan maksud mu ha ngan sin pag-amal ibadat, ha ngan sin ibadat mag-iman atawa kan mag-amal salih, dihilan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mausim. Dihilan kaw musim, waktu, timpu, ha supaya kaluunan mu in waktu mu iban marayaw da isab bukun in katan hikaluun ta kaniya, amuna in wayruun pus paidda. Tagnaan ta, musim sin hangka adlaw. Apabila na biya' yan gimuwa' in Fajr Sadiq, diyaak kaw mag-amal ibadat, piyaluunan kaymu, di' biyutangan kaw musim pag-amal ibadat magsambahayang subuh. Puas kaw simambahayang subuh yaun, timagna' kaw waktu mu mag-usaha. Dimaplag bang biya' yan in waktu zuhur, diyaak na kaw mag-rest, dihilan na isab kaw waktu pag-ibadat, ha supaya matukbal mu in pagsarang-sukul mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban kaluunan mu in maksud mu miyari pa dunya. Asar, magrib, yaun in waktu hangka adlaw. Ha lawm sin hangka simana, dihilan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala musim. Biya' na adlaw ta ini, daakun kaw sunnatun mamuasa adlaw Isnin iban adlaw Hamis, iban daakun kaw apabila dumagpak in Jumaat, daakun kaw maghaylaya. Haylaya sin hangkapitu amuna in adlaw Jumaat. Ha lawm sin hangka tahun dihilan na kaw musim. Unu in musim mu ha lawm sin hangka tahun yaun? Amuna in bulan Ramadan. Nakaratung kitaniyu pa topic. Ha? In bulan Ramadan ini, dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang salamatan ha manga anak Adam iban manga Muslim, ha supaya makapag-amal ibadat sila. Ha supaya makapagluun amuna in luluunan nila yaun kahipuan nila iban amal salih, ba apabila dumagpak sila madtu pa adlaw mahuli, di' sila dayn ha manga tau nalulugi na sadja, nalulusug. Dihil sin Allah Ta'ala kaymu, dihil niya in, amuna in adlaw in Ramadan ini. Manjari ha Ramadan ini, pagga laung niya in maksud ta mari pa dunya maglawag amal. Iban dihilan kaw musim, bang in tau ahlul akkal, asubuhun ta kamu. Bang biya' malusu in tabu' niya adlaw Ahad. Ampa awn tau nagtitinda duun ha lawm sin daira yaun. Bang laung niya dimatung in adlaw Ahad, kiyakaru aku laung niya. Mabaya' aku laung niya matuud. Ha? Subay na laung niya adlaw Isnin yadtu mag-ukab aku magbalik. Unu in tau biya' yadtu? Makauntung marayaw, makausaha marayaw, atawa kan nalulugi na sadja? Nalugi. Ha? Bang in awn tau yan magbisnis, luma in karatung sin lisu' niya. Atawa kan pagtambul niya, tinda niya, laung niya, kiyakaru aku, lamahan aku ha adlaw sin tabu', meaning in tau yan nalulusung. Bukun marayaw in pamikil niya, di' siya maingat unta-unta, di' maingat magbisnis. Bang isab kaw mari pa bisnis sin akhirat, apabila in tau gumuwa' in lisu' niya mag-amal ibadat ha bulan Ramadan, in tau yan nalulusung ha akhirat. Lugi ha dunya, bang tau di' mag-ukab ha adlaw pagtabu'. In tau isab di', amuna in kumawa' mag-grab sin opportunities niya. Di' saut-sautan niya in bulan Ramadan. Apabila duun siya, amuna in makasalta', unu in guwa' niya yaun, tau da isab nalulusung, nalulugi. Ha? In guwa' yaun, pagdatung ta pa adlaw mahuli, wayruun tantu makawa' ta amuna in pahala, unu in makawa' ta katan amuna in nalawa' in waktu mu ha wayruun pus paiddahan niya. Laung nila yaun, bang laung niya daran nasabbut mari, nasabbut na mari sin last year yaun, laung in tahun limabay. In ideology sin manusiya', bang laung sin lannang Korea laung niya himalga' in halga' sin lahing, kiyatumtuman niyu kayadtu. Himalga' laung niya halga' sin gaw, mapus kita sampay biluuk sin laing ta harveston, pagka himalga' limawa laung sin manga Yakan in price. Bang laung niya himalga' in price sin gaw, dayn sin 300, mag-us-us in manga tau Basilan. Ha, mag-apas-apas, maglumba'-lumba', mag-unahan. Mayta' yaun? Pasalan, mabaya' sila chance na laung niya mag-Hilux. Chance na laung niya mag-motor laung niya XRM latest. Himalga' na laung niya awn guma ku hangka hektar. Sumagawa', bang in humalga' pag-amal ibadat, di' kita mag-us-us hangkan laung niya, kalagihan taniyu yaun subay adjustun. Di' bukun na sadja pagdunya ini harapun ta, sumagawa' bang awn dapat harapun ta na di' niyu da isab in pag-akhirat. Sabab mabaya' kaw iban di', muwi' da kaw hambuuk adlaw pa akhirat. Mabaya' kaw iban di' hik mu in kubul, masi-masi ra kaw tawagun sin kubul, misan kaw nagtataykud, dimadagan na madtu, atawa kan tumungkilang dayn ha manga amuin pakaradjaan niyu. Dayn sin sabab yaun laung niya, pagka in bulan Ramadan ini, ngiyanan sin manga kaguruhan kaulamaan nakauna salafus salih, madrasa laung niya 30 adlaw, duun kaw mag-train ha lawm niya yaun, kalagihan ta awn di' ma-develop. Kalagihan ta awn di' mapinda, ampa in manusiya', ha pakaradjaan biya' ha dunya bang aturun mu, mag-base ha tu amuna in formula. Kaysa niya, amuna laung niya, sipat niya laung niya, akliyan niya, meaning amun manga mental pamikil niya bihayan. Kaduwa niya laung niya, amuna in jismiya, istilah sin pamaranan yaun. Ikatu niya laung niya, amuna in sipat niya ha lawm sin kawman yan, maksud niya pangaddatan niya. Ha lawm sin pikilan yaun, atawa kan pamaranan sin manusiya', atawa kan style pangaddatan niya ha lawm kawman yaun, awn laung niya Islamic principle, kalagihan taniyu tuud ma-Islamize in ha lawm sin kawman atawa kan tagnaan mu dayn ha pikilan mu, atawa kan amuna in pamaranan mu. In pangasubu, mayta' in ha lawm Qur'an. Ha lawm bihayan kalam sin Allah Ta'ala, amuna in Qur'an yaun mahamulliya. Mayta' daran na sadja tiyawag in manusiya'. Ha? In katan maksud duun ha lawm Qur'an yan. Ha lawm ayat niya 6246 ayat, 90% in manunjuki siya manusiya'. Mayta' yaun? Ha lawm-lawm niya sin ayat yaun, labi-labi 600 buklaran, iban lawm niya in ayat niya labi-labi 6200 takriban iban 86 ayat, in 90% manunjuki siya ha manusiya', bang biya' diin ini karayaw sin manusiya', bang biya' diin ini ikapinda, ikapintu laung sin manga iyakan sin manga manusiya'. Mayta' yaun manusiya' tuud in dayawun. Di' dayawun in kawaw nila, di' dayawun in hula' nila. Dayawun muna na, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Kalagihan ta tuud mapinda, subay kita in mapinda ampa diya ikaw in iyunahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang ha pangita' sin Islam, in manusiya' ini siya in center sin katan piyapanjari ha lawm dunya. Ha katan pitung lapis, amu in langit iban gumi ini, manusiya' in center sin katan. Bang dumayaw apabila in manusiya', dumayaw, dumayaw laung in katan surrounding niya. Dumayaw in katan amu in katilibut niya. Apabila isab in manusiya' mangi', atawa kan bukun siya marayaw, damikkiyan in hula' amu in kaduunan niya, di' da isab marayaw. Bang in kawman yan, in sipat nila bihayan, makusug, butangun ta bukun pagpalaggu' taynga, makusug magdungug nasihat, in kaun duun na di' pa kaw dumaplak atawa kan dumunggu bihan kakitaan mu na in masjid pagmadrasa nila, unu in angan-angan sin manusiya', in manga tau yan katauran mataud didtu anak murid. Mataud didtu guru. Kakitaan bihan, kaingatan awn paghapizan duun ha hula' yan, unu in angan-angan sin manga tau dumatung, in tau yaun laung niya, atawa kan in hula' yan, di' magka-short ha imam. Bang awn absent hambuuk imam, mataud laung niya manga huffaz, mataud hafiz ha lawm niya. Yadtu in mag-reflect unu-unu in kahantang pangaddatan sin manusiya' yaun, iban karayaw nila yaun, pa kawman nila. Hangkan di' mismu in Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unu in agi sin Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha lawm sabda niya mahamulliya, أقيموا دولة الإسلام في أنفسكم تقم على أرضكم. Apabila isab in hula' yan, atawa kan in tau yan laung sin manga Yakan laung niya wala' imamu, awn pagka tabiya' da kuman, wayruun akkal nila, narurupang ba? Magbalik na isab in karupangan nila yan ha hula' nila, mag-reflect. Bang in tau yan ibu-ibu tabiya' da kuman magmamaksiyat in ha lawm niya, meaning laung niya in tau yan fasik, laung niya tabiya' da kuman in manga tau maas niya duun, atawa kan laung niya in katauran yan biya' ini in sipat nila, in katan kakahinang yaun magbalik da isab kanila. Mag-effect ha hula' nila, bang tau tabiya' da kuman magbubunu', unu in effect sin hula' nila, bay nila hipu' sin kuta'. Ha? Unu in hula' nila, mag-reflect in kakahinang yaun, in tau laung sin manga Yakan, bata'-bata' pa nagtatanggung na in 14. Bang di' kaya niya in 14, M4. Ha? Yadtu in kuwan niya. Bang laung niya in hula' yan biya' yan. Tau magbubunu' butangun ta, kita' laung niya in manga panawan sin usug niya, in hambuuk napipingka, in hambuuk nagtuwad tungki, mayta' bakas nahul, kiyugdan sin double. Pasalan depende siya ha unu-unu ha lawm sin kawman yan, hangkan na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban agama, subay laung niya dayawun in tau, sabab in tau in dumihil karayawan, iban dumihil kangian ha lawm sin hulaan nila. Apabila in tau marayaw salih, mag-reflect. Kakitaan mu in kawman yaun, kawman tuud Islamized. Kawman real Muslim, apabila in kawman yaun, unu-unu in kahinang karupangan, kakitaan mu da isab in dagbus nila bihan. Ha? Bang in tau nagbubulang in ha lawm sin kawman, unu in katingugan mu mahinaat pa? Tigauk sin manuk. Ha? Unu in kakitaan mu sampay manga bata'-bata' bihan guntingan nila, guntingan na manuk, kami di' ra kuman. Butang-butangan pula-pula. Ha? Pasalan biya' yadtu in idea niya yaun. Kalagihan ta, hangkan in katu', ha Islam laung niya, kalagihan tanumun in Qur'an. Ha supaya dagbus sin Qur'an yaun miyamanaw duun ha lawm sin kawman mu, biya' na sipat sin Nabi ta ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang kitaun mu ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Katan amu in waktu niya dihil, biyus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi ka'numan amu na in tahun limabi-labi. In katan kiyu-concentrate niya bang biya' diin in hikarayaw sin manusiya'. Ha? Mayta' napinda in manga sahabat yaun, kaingatan niyu in manga sahabat nakauna, in life nila laung sin manga ba'gu bata', iban pinggan-pinggan nila dayng ha lupa' da. Iban awn sa napaparking bihan bukun XRM, suga unta' nila isab. Iban panggung-panggung nila bihan, atup niya atup hulma' da. Amu ra yadtu. Bang biya' yan maygu', amu ra in pinggan-pinggan niya yadtu, amu ra yadtu in petsok niya, gayung niya. Bang kumaun didtu ra, uminum gatas didtu ha XRM niya yadtu, uminum unta' niya yadtu, amu yadtu ra. Wayruun, yadtu ra in life nila. Sumagawa' pagka-laung niya, nag-reflect, nagbakas, amu na in kakahindu' atawa kan panghindu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabaliskat in kahalan niya dayn sin kahalan pa kahalan. Kaingatan niyu ha waktu in Nabi ta ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam naghijra. Iyapas siya laung niya, laung sin manga tau Makkah, hisiyu-siyu laung niya in makasaggaw, atawa kan makapatay, makara hi Muhammad laung niya, buhi' atawa kan laung niya jasad niya, awn laung niya dihilan namu', awn hambuuk riwayat 100 unta'. Meaning, dihilan kaw 100 lori. Manga masa tu, manga labi 100 milyun. Ha? Nag-unahan in manga laung nila kuwan, manga magkukura', atawa kan manga gagandilan babunu' ha lawm sin kawman, lawagun hi Muhammad bang hawnu. Hambuuk kami dayn ha, amu na in nakalawag kaniya yaun piyagngānan hi Suraka ibn Malik. Hi Suraka ibn Malik yaun pagkita' niya hi Muhammad biya' yan, piyaspas niya laung sin manga kuwan, piyadagan piyuspus in kura' yaun. Limublub in kura' niya pa lawm lupa'. Kiyawa' niya na isab in kura' piyaguwa'. Iyapas na isab in Nabi nakatu limublub in kuwan biya' yan. Amu na in kura' niya kiyaun sin lupa'. Laung niya, "O kaw," laung niya, "Muhammad, tagad kaw," laung niya. Ha? Awn laung niya pangasubu ku laung niya, duwaahan mu na laung niya in Tuhan mu, bang laung niya di' man aku mamudarat pagkasung siya kaunun sin lupa' yaun. Limublub ba niya yan? Laung niya, "O kaw," laung niya, "Kisra, o kaw," laung niya, "Suraka, awn," laung niya, "janji' ku kaymu," laung niya, "kari na kaw mag-meeting na kita hangkaray. Makajari," laung niya, "ayaw kaw mamayta' ha manga tau Quraysh yaun, ha manga Quraysh. Bang hawnu laung niya in panaw namu' laung niya, dihilan ta kaw laung niya gallang laung niya hi Kisra. Gallang king sin Persian Empire. Dihil ku laung niya kaymu. Laung niya, unu laung niya. Ubus, in hambuuk yan, mari laung hi Muhammad yadtu awn piya manga pagkakuan niya. Biya' diin na laung, nagbabakuit na siya, dihilan niya pa aku gallang hi Kisra. Biya' manga bihaun, nagbabakuit na kaw, promisean pa kaw, dihilan ta kaw laung niya, rayas ta hi Obama. Ha? Ha White House yaun. Biya' di' kaunun sin akkal. Na laung niya, unu ba? Yari diin kuwan. Pagsakali man nawapat in Nabi, nagjihad na in manga hi Abu Bakar sin manga murtaddin sampay nawapat iban tiyagnaan hi Umar iyatak in hula' sin Faris, Persian Empire, nakawa' nila in kuwan niya. Nakawa' nila in katan hula' sin Persian Empire sampay amuin, amuna in alta' laung niya, ha? Alta' laung niya hi Kisra yaun nara pa Madinah. Diya in alta' hi Kisra yaun dayn ha, pagtagun nila dayn ha Persian Empire pa Madinah, wayruun nalawa' misan hangka kuwan bulawan. Wayruun nalawa', walang kulang, walang labis, dimatung biya' kakawa' kaniya, dimatung ha unahan hi Umar ibn Khattab. In Umar ibn Khattab, wala' niya kiyamputan, sipa-sipaan niya bihan in kuwan. Ha, lawagan niyu laung niya, hawnu duun in gallang laung niya hi Kisra. Kiyalawagan bihayan. Patawagan niyu laung niya kāku' bang buhi' pa hi Suraka, patawagan niyu mari yari laung niya in janji' sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in janji' niya laung niya dihilan siya gallang hi Kisra, ha? Laung niya yari na laung niya. Dimatung hi Suraka bihayan. Dihil kaniya yari laung niya in janji' sin Nabi kaymu. Ha waktu siya naghijra iban hi Abu Bakar, iduwal kaniya kaymu iban idihil amuna in gallang hi Suraka yaun, yari na laung niya suklugan na. Limabay man pila tahun, ya, in kahalga' sin Islam. Limabay man pila tahun, nawapat na hi Umar ibn Khattab, awn dimatung manga tau nagbibisnis. Miyadtu kan amuna in Suraka yaun. Laung niya, "O kaw," laung niya, "Suraka, yan duun," laung niya, "in gallang hi Kisra kiyapamusaka' sin Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaymu, dihun namu' na." Na laung niya, "Huun." Pila laung niya in kuwan? Pila laung niya bihun niyu? Laung niya, "Sabbut kaw sin number kabayaan mu. Bayaran namu'," laung niya, "unu-unu number in sabbut." Unu in ha pikilan niya? "Bayad hadja kamu," laung niya, "10,000." Na biya' mag-agawan, pang imagine sin manga magbibisnis yadtu, dagangun hangka bilyon. Yan laung niya, 10,000 laung niya. Ha? Pagdagang niya 10,000, dimatung in manga businessman sin Madina. Suraka, mayta' laung niya diyagang 10,000 ra? Diin witness laung sin kuwan, diin point laung sin manga kataymanghuran tabligh. Mayta' laung niya awn number mataas dayn 10,000? Pangannal niya in last number pinakataas na 10,000 ra. Ha? Laung niya, awn laung niya, misan pa kaw laung niya sumabut alf, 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 meaning hangka bilyon, pag-agawan nila sadtu laung niya. Na laung niya, wayruun, pangannal ku laung niya 10,000 na in last number. Ha? Diin shahid? Ha waktu implement niya in Qur'an, in panghindu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hinang nila iyanggaw-taan step by step. Wala' nila biyahan liyawa, wala' nila siyayang, tau di' makaingat number tubtub 10,000 in kiyamputan niya dunya hi Kisra. In kamu, in aku. Misan pa isab in pangingatan niyu, sobra tauran sin number. Bang apabila in Qur'an, apabila in Islam di' taniyu katindugan, di' kitaniyu mangdaug. Apabila isab misan kitaniyu di' maingat, wayruun misan mangitung bihan mag-alif ba di' pa mabuntul. Apabila in pag-agama taniyu mabuntul, in pag-amal ibadat taniyu mabuntul, kita' kaw hi Suraka yaun. Tau di' makaingat numbers, unu in pagdaya niya? Gallang hi Kisra in kiyakamputan niya. Unu hi Umar ibn Khattab yaun? Limingkud-lingkud bihan na tuga kikit-kitan. Ha? Wayruun pangannal sin manga kuwan hipu' sin security. Sumagawa' pagkaagama in diya niya, nanghukum siya agun sin hangtunga' dunya, yadtu siya natutup, in tsinelas niya, buslut-buslut pa. Bukun biya' tsinelas hi Joha. Ha, way ra kamu kiyaru, kisan na kamu Joha, biya' kahapun yadtu. Ha? Ha? Hisiyu in kiyaru? Ay, early pa yaun, 1:30 pa. Biya' hi Joha, biya' yan, kisan ta na, advertise ta na, kung makan, ba, di' kamu karuun. Hijawab bihan niya, "Naw." Ha? Hijawab yan tau man riyal yan, ha? In ngan niya riyal hi Nasiruddin Bek Joha, tau Turki siya. In hula' niya piyag-anak siya katuan ha Akshahar. In Sultan Wali governor nila didtu hi Timur Lank. Real yan, real story yan. In kubul niya, biya' kita' ku ha patta' yan, manga duwa ngarupa, mahaba' pa. Biya' kubul hi kuwan, kubul anak hi Adam. Bang manga di' katu', panganal mu jongkong in kiyubul, unu ka kubul hi Joha. Panganal mu kubul jongkong, unu ka kubul tau. Pag miyanaw man hi Joha yaun, nami siya botas ba'gu, sapatus ba'gu. Miyanaw, miyanaw, biya' pagkita' niya mataud tunu', inig niya in sapatus niya, hiyukutan niya ha liug niya. Miyanaw, miyanaw, biya' dimagan. Pagdagan niya biya', kiyugdan sin lansang in siki. Unu in hi Joha nagsimujud pa Allah Ta'ala, "Alhamdulillah," laung niya, "ya Allah, alhamdulillah," laung niya. Laung sin mayta', laung niya. "Magsukul aku," laung niya, "in kiyugdan siki ku, bukun," laung niya, "botas ku." Piyagsukulan niya, way kunu' nagkangi in botas niya, siki niya ra in kiyugdan sin kuwan. Na, ya, sabab kamu, pagka hi Umar ibn Khattab, ha? In sinelas niya hipu' sin kuwan, tahi, hawa sin kuwan. Suga in kiyamputan niya, in tunga' dunya. Pasalan wayruun magbalik kitaniyu, wayruun halga' sin dunya kanila. Wayruun halga' sin katan kanila, in diamond mahkota piyaggigikan nila. Pagka mayta', kiyonsentretan nila patindugun in Qur'an. Ayaw na laung niya, biya' masa ta biya' da kuman biya' masa Muslim manga akhir zaman. Ha? Ayaw isab kitaniyu mag-akkal-akkal hi Joha. Ha? Kugan mu pagka botas niya kunu' in kiyugdan. Manjari laung niya in Islam ini, tagna'-tagnaan ta sumud-sud kita. Pagka laung niya tiyanun siya sin junjungan taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha lawm laung niya, ha? Lugay niya yaun ka'numan tahun magtanum siya 23 tahun. In pakaradjaan sin Islam ini duwa in ginisan niya. Hambuuk laung niya limalantuk, hambuuk laung niya timitibluk. Ha, ayaw sa kumagiyan in mu tibluk. Ha? Hambuuk laung niya lunud. Hambuuk laung niya limalantuk, hambuuk limulunud. Nandiyan. Bang manga iya kan tiblek laung niya, meaning malaung tuud in lunuban niya. Di' ka subay pusuhun. Ha? In laung niya in agama diya sin Islam ini, tagna'-tagna' magbahagi' siya pa atas duwa pakaradjaan. Diya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tanumun katu', ha, ha unu-unu in dagbusan sin tanuman mu amu yadtu laung niya in bunga sin agama mu. Hambuuk laung niya timatapuk, hambuuk laung niya limalantuk. Ha, hambuuk ha katigidluman, in hambuuk ha kasawahan. Biya' diin. Ha waktu in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagiyan فاعلم أنه لا إله إلا الله, biyahagi' muna na in agama pa iman laung niya iban pa Islam. In ha lawm timatapuk yadtu, amuna yadtu in iman mu. In amu katan laung niya, amuna in limalantuk, kakitaan ha kasawahan yaun, amuna yadtu in pagka-Islam mu. In iman yaun bilang remote control, mangontrol ha manga tau. Amuna in ha anggawta' mu, iban ha kaul pi'il mu, amun iman ha lawm yaun. Bang apabila in pagtanum mu, in kalimat Allah Ta'ala, atawa kan pag-iman mu, pamarachaya mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahugut in katanum niya, sarta' naggagamut, nagdadalig ha lawm sin pangatayan mu, magbunga siya iban amuna in real pag-iman. Ha? Biya' diin. Bang in kusug in iman sin tau, mahugut in iman niya pa Allahu Ta'ala. Sarta' kalandu' in ulung niya atawa kan lasa niya pa Allahu Ta'ala, di' siya makatungug takbir, atawa kan di' siya makatakbir, gumuwa' in luha' mata niya. Mayta' yaun, pagka mahugut in akida. Mahugut in pagtanum niya sin iman niya. Apabila mahugut in pag-iman niya, tiyatau niya ha lawm pangatayan ha katigidluman yaun. Amun iman niya ha malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangaddatan niya amun kiyakitaan sin manga tau iban mata niya, mahugut da isab. Kita' mu biya' di' makatawakkal, tabiya' da kuman. Tagna' kita na magbalik. Basta kita tagnaan, tagnaan na isab. Bismillah. Manjari laung niya in iman ini, biya' diin hugut sin pagtanum mu, ka-fertilize mu kaniya, pagbutang mu sin fertilizer, biya' diin, biya' yadtu da isab in amuna in kasambun niya. Bang in tau makusug in pag-iman niya pa malaikat yaun mahugut, di' na siya makatawakkal tabiya' da kuman manakaw. Di' na siya makatawakkal mamuting. Pagka mayta', kaingatan niya awn nagjajaga kaniya. Meaning, in tau yaun, atawa kan in ikaw mu'min, depende ha iman mu. Mag-reflect da isab siya ha pangaddatan sin manusiya'. Manjari ha iman ini, bang kitaun mu biya' yan, unu in una-una tuud amu in daakun sin kannalun atawa kan daakun pabungahun pasuligun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban Islam, amuna in pagmabunga mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang in pagmabunga pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in diyahan mara mu, atawa kan yan amu in diyara mu, di' na siya magkalawa'-lawa' atawa kan mara mu na in katan. Sumagawa' laung niya, bang isab laung niya in iman yaun laung sin manga Yakan huwongi, meaning niya bukun mahugut, biya' yadtu da isab in reflect niya. Ha? Bukun na isab mahugut in pagka-Islam atawa kan ha waktu mag-implement na in tau tindugan niya na in iman niya ha lawm pangatayan niya yaun. Ha? Bang miyan sumambahayang tabiya' da kuman. Tau bukun makusug in iman niya. Simambahayang ha masjid mital, in atu. Bang awn mahulug bilog sa unang tatakbir, unu in kuwan niya, panganal niya, punglu' double sa tu. Unu yadtu? Ha? Mayta' yaun? Ha? Atawa kan biya' manga nag-happen duun ha hula' di' ku na sabbutun yaun. Awn biya' tau nagsasambahayang, sa buwan laung sin manga kamasan paglulutaw. In hinang sin tau yaun tu, tabiya' da kuman, magbubunu' ba, mamunu' sadja tau. Na unu in kabaong niya yaun, amu in lalungan niya, butangun ha daig masjid. Bang duun, unu, kuanun niya, biya' tiluun niya. Yadtu in hinang. Ha? Na in tau, awn tau simambahayang duwa magrib, kita' isab sin hambuuk biya' bulaug-bulaug, yaun tilu' biya' hari na min kuwan yadtu. Nakadagan in simasambahayang yaun, nakapagkada. Nasambahayang in magrib, iban isya, sambahayang fajar na. Awas in buga' niya. Hangkan laung niya pahuguta in pag-iman yaun, misan pa unu in kahalan atawa kan pakaradjaan dumatung kaymu, amu yadtu in dumihil kaymu, amu in pagkaastig laung sin manga kuwan. Ha? Umisug in tau bang in iman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala mahugut. Dimayaw in decision sin tau pamichara-michara niya, pangaddatan niya bang in iman niya ha lawm pangatayan niya yaun mahugut. Na apabila isab di' mahugut, di' da siya yaun marayaw atawa kan bukun marayaw in hikasambun niya. Mari isab kita pa Islam. Ha waktu hambuuk isab laung niya in lima lantup yaun, amuna laung niya ha Islam yaun, in Islam ini piyahagi sin manga kaulamaan ta pa tū pakaradjaan. In short, bahagian laung niya akida, amuna in iman yaun part na siya. Dayn ha Islam ini. In ikaduwa laung niya bahagian sharia, amuna in kasara'-saraan. Duun ha sara' yan, ha, katan bang kaw magpangadjian law ha lawm dunya, wayruun da marayaw dayn ha Islamic law. Biyahagi na in, amuna in agama ta ini, bang mangadjian kaw sin sharia, pa tū atas tū bahagian na isab. Biyahagian laung niya pa fiqhul maqasid, iban laung niya fiqhul islami, iban ikatū bahagian pa usulul fiqhil islami. In usul iban fiqh yaun, iban maqasid yaun, dihilan siya sin manga amuna in magpangadjian law ha lawm dunya, amuna in 18 amuna in quality. Pinakalingkat na. Hambuuk dayn ha manga qualities, amuna laung niya quality ikatū, in sara' Islam laung niya saliha li kulli zamanin wa makan. Misan pa ku'nu, iban misan pa hawnu binaybayan, makajari implement mu in Islam tindugan atawa kan patindugun, di' siya magka-expired. Pagka in katan manga butangun mu, manga article-article pangadjian yan, awn time awn sila sara' munasib ha jaman nila, pag lumabay kayman tahun atawa kan 100 tahun subay na isab gantian. Di' na isab malagi, reject na isab yaun. Pagka mayta', in hukuman nila biya' han magbidda'-bidda'. In bihan pamikil nila, di' mag-amu iban amuna in next generation amun dumatung madtu kanila. Ha? Kita' kaw. Bang laung niya bihan kitaun mu in tagna' bihan namarinta in manga US, butangun ta kan Abraham, ha? Atawa kan hi George Washington. Iban bihaun sara' nila duun ha Western yan, sara' hinda Obama na, mataud na in ini, mataud na in kiyanapan. Kiyaganapan. In sara' ta bihaun sara' Islam, ha jaman sin Nabi, iban bihaun way napinda in pagsambahayang amun in zuhur upat rakaat. Alangan mas sumambahayang kaw laung magkuan na hinangun na lima rakaat, pagka kumusug na isab in iman mu. Di' manjari. Ha? In ha jaman sin Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, butangun ta ha nisab sin zakat. Apabila makaabut 120, awn hambuuk kambing niya bang zakat yaun na. Way napinda biya' laung niya, himalga' na in bihaun amu in dagangan di subay kayman kambing subay na zakatan. Di' siya mapinda-pinda. Ini kakuan niya ha sara' ta Islam, alhamdulillah. In katan di' magsipat siya iban sipat amu in kiyawa' nila, amu in ha fikhi yaun, amu in laung niya, amu in fiqhi dawla fil Islam, sampay bihaun wala' da siya napinda. Pwede sa kamu nagkaroon isab, atawa kan kissahan ta isab kamu. Ha? Bang malawa', bang pamulung kiyaru, sinyas kamu bihan, magkissa kitaniyu buatan niyu. Mari kitaniyu pa topic ha, pa kitaniyu di' malawa'. Magbalik kitaniyu laung niya pa Islamic characteristic development. Laung niya ha Islam kaina yaun kiyonsentretan in manusiya' supaya dumayaw. In makarayaw kaymu amuna in Islam yaun. In Islam tiyapuk in hambuuk ha lawm katigidluman, in hambuuk ha lawm kasawahan. Mayta' na isab pangasubu. Mayta' in Islam laung niya, atawa kan in agama ta, parayawa laung niya in pamikil mu. Parayawa laung niya in pag-akida mu. Parayawa laung niya in pagpangadji' mu. In katan pila seminar na di ha Maluso, butangun ta ha Ramadan ini. Unu in manga tiyatapik sin manga kaguruhan ta. Bang biya' diin in karayaw sin pag-iman ta ha lawm Laylatul Qadar, biya' diin pagsambahayang ta ha Ramadan, biya' diin pagtawbat ta, biya' diin pag-istighfar ta. Mayta' yaun natatapik na sadja sin manga kaguruhan. Kasi awn di point. Kalagihan laung niya subay kaw dumayaw, mapinda in pag-agama mu dayn sin malamma pa makusug, dayn sin mangi' pa marayaw tau kita. Amu yadtu in point yaun, mayta' daran pagganti-gantian na sadja in topic yaun, biya' yadtu in dagbusan sin manga katapikan sin manga kaguruhan ta. Ikaduwa niya pangita' sin Islam. In katu', bang laung niya, papiun kaw. Duwa laung niya in pamian mu, wayruun na ikatu. Di' makajari kawaun mu kaduwa, di' isab laung niya manjari, bang bukun sadja hambuuk in kawaun mu. Biya' diin, unu in kawaun niya. Laung niya dihilan kaw laung niya pikilan pagka-bright, ubus dihilan kaw pagkapangit, atawa kan handsome boy, handsome girl kaw laung sin manga bagkung bata' laung niya sumagawa' wayruun pikilan. Hawnu in kawaun niyu? Marayaw in pamikil mu, suwa mangi' usug kaw. Ha? Sumagawa' atawa kan mangisab kaw laung ta kuwan, di' marayaw in pamikil, misan A atawa kan B, di' masilang niya bang hawnu, sumagawa' lingkatan kaw atawa kan guwapu kaw, hawnu in kawaun niyu? Ha? Bang ha manga tau dunya, kawaun ku pa laung niya in guwapu, ayaw sadja laung niya. Ha? Pangit yaun. Bang in tau mamikil bihan, sari na aku laung niya pangit, basta di' laung niya marayaw in pamikil ku, in ha pangita' ta sin Islam, bang laung niya in mag-agad na laung niya. In kalingkat sin pag-agama. Iban kalingkat laung niya sin dagbus, amuna yadtu laung niya in real point sin laung niya kabayaan sin agama Islam. Hangkan na Islam, mag-concentrate siya muna-muna ha pamikil, pamichara-michara pag-agama sin tau. Sabab laung niya yadtu laung niya in forever lasting laung sin manga kuwan. Amu yadtu in maglulugay. Amu yadtu in dumayaw, amu in pag-agama ta yaun mayta'. Bang laung niya in pikilan, karayaw sin pagtasbih mu, karayaw sin pag-akida mu, pag-amal ibadat mu, sampay yaun limalaas kaw di' lumaas in pag-amal ibadat, masi-masi in kalingkat niya. Bang in amu in pikilan ta iban pangatayan ta ini, hipu' siya sin pag-amal ibadat kabuga' pa Allah Ta'ala, iban ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampay kaw maglalaas, masi-masi, di' maig amu in pagka-idol sin tau kaymu. Sumagawa' laung niya, Bang isab pahil-pahilun mu in pangatayan, pahil-pahilun mu in pikilan, pahil-pahilun mu in pag-agama di' tindugan. Iban in kiyonsentritan mu, asamin na sadja kaw mag-RTL atawa kan mag-scale o magpahansam, paglaslas yaun, kaanuman tahun lumabay dayn kimulung sin Yakan kuyorot na kaw. Ha? In manga bakas bihan mabuntul, awn na pagkakuan niya, ha? Mabungkuk na laung niya. In bakas bihan maputi', imiitum na, awn na kakakuan niya bihan. Hangkan laung niya ha agama, kiyonsentritan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in pag-agama ini sabab ini in di' magkalaas. So, bang laung niya mahugut in iman mu, mahugut laung niya in pag-agama mu, makakawa' kaw pangadjian malaggu' ha pag-amal ibadat mu di ha bulan Ramadan ini, amu yan in pinakalaggu' sandiyata mu. Kita' kawa'. In ha Islam bihaun, labi luba' niya magtagna' dayn ha manga 1950 atawa kan amuna in 1913, ha waktu bihan na ini in Khilafa Uthmaniyah, biya' na kitaniyu amu in siyabbut sin Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gusaun kaw gusa'i sayf. Wayruun kusug taniyu misan kitaniyu mataud. Mayta' yaun, pasalan kaysa niya nalawa' in pag-agama. Bihaun, in pamarinta sin Islam, wayruun ha lawm dunya. Ayaw kaw magkahagad ha Saudi yaun in pamarinta sin Islam. Awn part sin Islam, so bukun whole biya' jaman sin Umar ibn Khattab. Wayruun pamarinta sin Islam ha Malaysia, in pagka-Islamize nila ra, ha Bangkura, ha kuwan. So, bang katan whole, wayruun pure. Ha hula' Arab mismu sila in, amu in hambuuk, umbul hambuuk, manglaraki sin Islam ha hula' Arab. In patindugun nila communist dictatorship, amu in katan in katauran di. Wayruun amu in kuwan. Mayta' yaun bihadtu? In hambuuk pa yaun individual Muslim biya' manga hambuuk pa hambuuk dayn katu' ini. Ha lawm na sadja kaw biya' kaw, amu in lahing sapal piyupuga' yaun piyaguwa' kaymu in kuwan, amu in gata' atawa kan palanahun kaw misan kaw di' kuwan. Misan manga lahing kiyukuli siya na palanahun nila pa. Ha? Piyupuga' kaw bihan mabaya' kaw iman di'. Unu ra kuman in sandiyata mu, in pag-iman ini, kumawa' kaw pangadjian ha bulan Ramadan ini. Kumawa' kaw in pangadjian, biya' diin pagsabar, biya' diin amu in pagjaga mu ha katan dila' mu naka. Pangatayan mu, pikilan mu, pag-amal ibadat mu. Makakawa' kaw pangadjian ha bulan Ramadan ini, amura kuman yadtu in, amuna in unu, sandiyata-sandiyata mu, amu in ipangatubang mu ha manga kuntara taniyu. Kaingatan mu, laung sin hambuuk, laung sin Prime Minister sin British ha 1935, laung niya, hi Gladstone in ngan niya. 1935. Laung niya, ha waktu bihan nakawa' nila in hulaan sin Muslim, labi luba' niya ha Iraq nakawa' nila, iban Saudi yaun biya' nagkuwan na sila iban Jordan, iban namarinta sila ha First World War. Amu in ha lawm dunya, namisara siya, timindug siya ha lawm parliament sin Britain. Unu mayta' siya yaun timindug, awn diyungug niya mag-revolution bang ha manga term sin manga, unu, term sin manga, amuna in communist revolution. Pagka katu' jihad. Awn laung niya nagjihad, antay laung niya British laung niya, para ha unahan laung niya sin sikatuna. Ha unahan niya laung sin report yaun. Ha unahan laung niya na sin sandiyata sin British, unu laung niya nagjijihad sila iban kura' nila, iban barung-barung nila ra laung niya. Unu in bichara nila ha parliament? Laung niya, salugay laung niya duun kanila in Qur'an. Timindug siya ha, dimungug kaniya in Queen Elizabeth, amu in Queen sin British. Iban katan minister didtu, baga siya in Prime Minister, unu in bichara niya, laung niya ha Arab. ما دام القرآن في أيدي المسلمين. Salugay laung niya in Qur'an, yan duun laung niya ha manga Muslim. Iban kiyukumpitan tindugan nila laung niya, di' kamu laung niya makatindug atawa kan di' kamu laung niya makatug mahaluk. Ikaduwa niya, iban di' laung niya makontrol niyu in hula' sin manga Muslim, iban Muslim di' saludu kaymu bang di' niyu yan igun. ولا أن تكون نفسها في أمان, iban kamu laung niya, biya' na di' kamu makatug haluk, iban di' kamu laung niya makananam peaceful, salugay laung niya in Qur'an duun ha lawm sin manga Muslimin. Maksud niya bang Qur'an na, meaning niya Islam na. Maksud niya bang Islam na, bang tanumun mu mawn kaymu, bilang sobra pa kaw ha pangita' nila dayn sin robot, kabugaan nila kaw. Hangkan bihaun, unu in siya sin manga kuwan, sin manga Western bang mari katu' bang awn na seminar biya' ini. Di' kaw daakun bang awn dapat igun nila in Qur'an, daakun kaw mag-seminar about pagtanum panggi' sadja. Mag-seminar about paghinang kahawa bang biya' diin in kapit niya atawa kan kapait niya. Di' sila mabaya' sabbutun in agama. Di' sila mabaya' sabbutun in Nabi, di' sila mabaya' sabbutun in Qur'an. Sabab mayta'? Bang in Qur'an yan mamarinta kaymu, biya' yan ku kaniya yadtu. In iman hikatanum mu pa lawm pangatayan, pagbunga niya yaun, wayruun makatindug kaymu, amura kuman buut kahuy sikatuna, amuna in atakun mu siya. Hangkan, lawaun kitaniyu sin manga kuntara taniyu, hangkan, daran na sadja nasabbut topic sin, topic taniyu ha Ramadan yaun bang biya' diin pagtawbat mu, bang kaw magtawbat na meaning, magbalik na kaw pa Qur'an. Biya' diin pag-istighfar mu, biya' diin kakusug sin agama mu, biya' diin ka-develop sin real Muslim, amu in piyagngānan Muslim, yadtu in kabugaan nila. Hangkan topikun taniyu ha adlaw yadtu. Laung sin Albert, ha? Laung hi Albert Masador, ini in Prime Minister sin France. Laung niya hambuuk adlaw ha President sin France, puas sin amun French Revolution. Laung niya, "من يدري?" Who knows, laung niya. Hisiyu laung niya in makaingat? Adakala laung niya dumatung in adlaw, ha? Natutug laung niya in Western, natutug laung niya in manga American, natutug laung niya in manga kuntara sin Islam, kita' niyu laung niya, pagbati' mu laung niya in halaman mu laung niya Muslim na iban budjak niya. Yadtu in kabugaan niya. Atawa kan laung niya, pagbati' mu bang in duwa abihana, Tuhan niyu, Jesus niyu, pagkita' laung niya in nahulug dayn ha taas langit, Muslim laung niya iban kalis niya mangutud laung niya sin umu. Yadtu in kabugaan nila. Bang laung niya apabila atakun nila laung niya in hula' magbalik in dunya patindugun nila in Islam, misan pa laung niya biya' diin kusug atomic bomb na hangkan yadtu, di' kitaniyu laung niya mangdaug. Hangkan yadtu mayta' tapikun ta bihaun paiddatan ha bulan Ramadan bang awn dapat mamunga kaymu iban tumubu' kaymu in Islam. Iban amu na in pag-agama mu ha masjid, magtarawih, magpuasa yaun. Kalagihan yaun, i-develop taniyu, hinangun taniyu amu na in adlaw-adlaw activities, adlaw-adlaw pangaddatan. Sabab yari ra, agama Islam da tuud in makarayaw, iban amu in kusug sin manga manusiya' atawa kan sin manga bangsa Muslimin. Laung niya. Bang laung niya atud-aturun mu laung niya ha bihaun, ha waktu siya namichara, waktu sila nangdaug bihan ha German. Si Murendel kaniya ha masa yaun nag-sign atas train pa. Kabuga' sin German kaniya, namichara siya. Laung niya di', bukun aku laung niya maingat magkita'-kita' sin kunsum. Sumagawa' laung niya in alamat niya bihaun laung niya, biya' timagna' laung niya timubu', timubu' in iman ha lawm pangatayan sin manga Muslim. Timagna', timagna' laung niya in Qur'an mamarinta hikanila misan da kuman tiyu'-tiyu'. Amu in kabugaan ta laung niya bang amu in tiyu'-tiyu' yaun sumung-sumung mag-develop, in pangaddatan Islam, mahinang nila pangaddatan, di' na kitaniyu laung niya, misan pa biya' diin in kusug mu, di' na laung niya kabugaan nila kita. Meaning kalagihan bugaun kaw kanila. Ubus. In laung niya sharat nila ra laung niya. Bang sila mabaya' magbalik atawa kan umatak na laung niya pa lawm dunya, misan sila laung niya di' magda laung niya, laung hi Masyador yadtu hi Albert. Misan laung niya sila di' magda laung niya sanjata. Misan sila laung niya di' magda kalis. Dahun nila sadja in Qur'an. Tindugan nila sadja in one third niya pangaddatan sadja laung niya. Mag-agawan laung niya in dunya bihaun pangaddatan wayruun ha lawm dunya. Bang sadja laung niya katindugan sin Muslim, in one third sin Qur'an, hangkan laung niya sin addat sadja, di' na laung niya mangdaug iban di' na laung niya makaabay in Western civilization. Hangkan mayta' yaun na topic taniyu biya' manga straight, unu ba, biya' makabidda'-bidda' in topic laung niya, mayta' i-develop in pangaddatan yaun. Pasalan niya di' in kuwan ta. Hawnu ta makawa' in pangaddatan, matarbiya marayaw in pamaranan ta, pag-ibadat iban pangaddatan ini, amu in ha bulan taniyu, ha bulan Ramadan. Hangkan wala' kitaniyu nakaguwa' da ha topic iban ha bulan Ramadan. Okay na? Magkaru' na isab. Laung hi kuwan bihan, Ha? Miyanaw kunu' hi kuwan yaun hi Johanna isab, kisahan ta kamu, kamu di' karuun ba? Sabab aku sa on time karuun ta aku. Pagpanaw bihan hi Joha yaun, ha? Awn pagka-wise kaniya. Bakas siya dihilan lakab hi Taimur Lang Qadi Zil. Judge laung niya sin katigidluman. Katan mataud niya lakab kaniya alias, hi Joha ngiyanan siya, judge laung niya sin tigidlum. Ha? Amu yadtu in kiyawa' bihaun sin international sindikato ha lawm dunya. Judge sin tigidlum yaun. Amu in mamarinta dayn ha katigidluman, in piyamarintahan nila ha kasawahan, mamarinta sila ha text, maghinang na in katan pamarinta ha lawm dunya. Yadtu amu in kiyawa' sin sindikato, pamarinta hi Taimur Lang yadtu hi Joha. Pagpanaw bihan hi Joha, bat kamu di' karuun sa iban kuwan niya, iban bang katu' piyutu-piyutu niya. Pagkuha' niya sin bulsa niya bihayan, gimuwa' bang manga 100 lupiya, di' makaabut hambuuk manuk. In halga' sin hambuuk manuk, bang manga 3 dinar ha hula' nila. In sin niya, 50 centavos da. Di' laung niya makaabut. Ha, niya na, ijawab niya. Laung niya, mamanhut na aku hangkaray. Pagpanhut bihan, na wayruun, amura kuman awn sanjata niya, ipangawa' na sin panhut niya, unu kaw, misan amu in tsinelas niya yadtu, sabiat ku ra. Nakakita' siya bihan amu in laung niya itik maglulupad yan. Kita' niya bihan naglangu yan, biya' nagkamang-kamang siya, madtu ba sa sagawun niya, nakalupad. Limupad laung niya in unut, nakapin laung niya in sabaw. Nakimawa' na siya sabaw yadtu amu in bakas pa. Nakalupad kunu' in unut, kawaun ku na sadja laung niya in sabaw. Minum siya biya' yan. Lalap laung niya in sabaw. Na, way pa naubus in biya' amu in khubz niya yadtu, amu in piyutu niya yadtu. Di' da tuud laung niya, misan sabaw, di' da laung niya, subay da kalawagan unut. Miyanaw, miyanaw hi Joha. Pagpanaw niya, nakalabut siya mari, biya' manga kuwan ini, biya' manga laung ta laung, daira sin, unu ba ini, Maluso. Nakalabay siya ha tau, nag-barbecue, nagtapa manuk. Na, iyasubu niya, pila sin laung niya in manuk ini, laung niya, 3 dinar. Ha? 2 laung niya dinar. Pagguwa' niya, na laung niya. Hambuuk manga kat 50 centavos da laung niya in sin ku. Di' laung niya makaabut. Namikilan siya bihan. Ha laung niya, dumaig-daig na hadja aku ha pagtapahan yaun. Imagine ku na hadja. Na usun in hinang niya, kimaun siya sin piyutu niya, yadtu hiyamut niya bihan. Pamanuk laung niya, kiyaun niya bihan. Nagjaga-jagaan siya sin kuwan. Kaba' siya kumaun sin piyutu niya yadtu, khubz niya yadtu, humamut siya amu in tiyapa yaun. Imagine niya, kimakaun siya naglamay barbecue yadtu. Ha? Ubus jagahan sin kuwan. Jagahan sin nagdaragang. Ha? Pagjaga sin magdaragang siya, gaw niya bihayan. Bayad kaw laung niya hamut sin manuk ku yan. Sampay manuk na, hamut sin kuwan niya yadtu, pabayarun pa siya. Ana laung niya, biya' diin laung niya. In kiyaun ku piyutu ku ra, hiyamut ku sadja laung niya in asu niya. Hamut da, di' laung niya, subay kaw laung niya magbayad. Pila laung niya in bayad? Halga' laung niya sin manuk yadtu, amu in 3 dinars yadtu. Hamut niya ra laung niya, bukun pa unut niya. Tupilak laung niya. Di' laung niya, magbayad kaw. Na magkuwan didtu, magjangngang. Unu in guwa', jaman nakauna yadtu, bukun sila magkamput pistol. Maghukum magtuy pa sara' Islam. Pagsakali nagsasara' ini, tuud tungki laung sin kuwan unu ba yaun, bukun adil. Pagdatung bihan sin kuwan manuk yadtu, sipitan na siya bihan pa manuk, piyahamut, laung niya, dihilan madja laung niya kaku' in daugan. Laung niya, okay. Laung niya, "O, kaw," laung niya, "Joha, mayta' laung niya hiyamut ku in kuwan?" Na laung niya, "Wayruun na sa bayad, libre ra laung niya in hamut." "Di'," laung niya, "magbayad kaw." Na tiyukulan sin judge yadtu, tiyukulan niya bihayan, ha? "Magbayad kaw," laung niya, "atawa kan pajilun ta kaw." Na okay na laung niya, wayruun siya ini mahinang judge laung niya in kuman. Pagkuha' niya in sin niya, 50 centavos na. Di' makaabut 3 kuwan yadtu. Laung niya, "O, kaw," laung niya, "judge, bukun kaw," laung niya, "bisu?" Laung niya, "Bukun." Diyulakan niya yan, "Diyungug mu?" "O," laung niya. "Bukun kaw," laung niya, "buta?" Laung niya, "Bukun." Na, okay, laung niya, "Lingkud kaw," laung niya, "di' ha unahan. Ikaw," laung niya, "tagdapu'," laung niya, "bang manga ha kuwan, Islam Sharia Court, pagtawagun nila kuwan, plaintiff iban defendant. Hi Joha yadtu plaintiff, defendant amu in kuwan yadtu. Ikaw," laung niya, "defendant," laung niya, "tagdapu' sin kuwan. Tagdapu' laung niya sin kaso, amu in kuwan ba. Bukun kaw laung niya bisu, laung niya bukun. Yulakan in taynga, oh, laung, diyungug ku ba laung niya, misan agas-agas mu. Katingug laung niya sin kutup-kutup sin heart mu yadtu, pid-pid, pid-pid niya, diyungug ku. Ha? Bukun kaw laung niya butang, bukun laung niya. Na, okay, wayruun laung niya mahinang ku, subay laung niya bayaran. Ha? Kiyawa' niya in 50 centavos niya yadtu, hiyantakan niya ha lupa'. Diyungug mu laung niya in katingug niya yadtu, laung niya, oh, yadtu laung niya in bayad sin asu laung niya sin manuk mu. Na ayaw kamu magtugtug, bat di' katingug sin kuwan in pahala in makawa' niyu. Hiyantakan niya hadja in sin, amu in katingug niya sabab yadtu in piyamayad hadja, ha. Meaning hadja, ha, kaina yadtu nagputas, pangannal ta dupang-dupang unu kaw, awn pagka-break niya, ti. Ha? Na laung sin kuwan, subay laung niya, laung pagdungug sin hakim, laung niya subay kaw laung niya, juha laung niya hinangun judge. Nag-promote siya magtuy. Dayn ha magkaun kuwan, nakalupad in unud, kimaun kuwan, sabaw, minum sabaw. Paghukum plaintiff, yaun judge na siya. Laung niya marayaw. Kayma niya magtuy manjari siya judge, piyaig in hambuuk yadtu. Pagka manghukum amu in piyadingug niya, amu in katingug sin yadtu. Pag maghukum na isab, awn dimatung kaniya nagkalu. Unu laung niya, in nagkalu yaun in hambuuk labor, in hambuuk, awn sin-sin niya sumagawa' kuriput. Ha? Na unu in laung niya, judge, didtu na limingkud, judge na siya. Unu laung niya in problema niyu? Laung sin tau dayahan, nagbalung aku laung niya bugas ku, iyagaw niya laung niya. Aku na laung niya in mamalung, dihilan mu aku laung niya, pila laung niya in bayad ku laung niya, la shay, wayruun laung niya. Na yadtu laung niya in kuwan, wayruun laung niya. Na ikaw laung niya, apa ka laung niya, unu laung niya in dihil ku laung niya, wayruun, wayruun ku yadtu laung niya in lawagun ku. Ha? Ha? Kiyakuanan niya yadtu. Ha? Atawa kan nalawa' na kamu kan juha. Laung niya, unu laung niya in dihil ku kaymu, bang balungun ku in bugas mu. Laung niya, wayruun. Na pangannal niya in wayruun niya, amu in kalimat wayruun, amu yadtu in dihil kaniya, pangannal niya gadji. Na-gets niyu na? Na. Sakali in juha ini, iyariyasan niya laung niya judge laung niya sin katigidluman, sarta' na-promote siya hangka adlaw ra manjari judge, piyaguwa' niya in pagka-bright niya. Laung niya, ikaw laung niya, biya' diin laung niya, di' ku laung niya kaunun sin akkal. Di' laung niya kaunun sin akkal mu, laung niya, wayruun in dihil ku kaniya, wayruun sa in piyangayu' niya, wayruun laung niya. Laung niya, okay na. Kita' kaw laung niya madtu pa duun sujjara yadtu, awn didtu laung niya sin mari. Kita' laung niya ha baba' sin sujjara mu yan, bang unu in duun. Naglawag niya biya' yan, unu laung niya in duun, laung niya wayruun. Nakawa' na laung niya wayruun mu, mig na kamu. Na yan, kung magkuwan kaw sa wayruun pahala' taniyu, kissa na siya juha. Ha. Hangkan laung niya in Islam magbalik kitaniyu, kalagihan taniyu in Islam ini, patindugun tuud siya. Sabab mayta', dayn ha manga ibadat, atawa kan dayn ha manga mumarasa ta amu in hinang mu adlaw-adlaw, bang yaun pikilun kawaan ta amu in kumawa' kita pa idda marayaw, didtu tuud in real, mahinang mu na siya pangaddatan. In pagtarawi mu di ha bulan Ramadan ini, mag-practice yaun, practice kaymu atawa kan training, ha, biya' kaw mag-practice na training, bang biya' diin in pagtahajjud mu, amu in whole year na yaun, di' mu na maig-ig subay. Bang bihan masuuk na in waktu pagbuka, unu in kakahinang pangaddatan taniyu di, magdihil-dihil bukaan. Meaning, awn di laung nila pagkasayup. Awn laung niya di pagkaulung atawa kan amu na in paglasa ha lawm kawman. Subay yaun in pasuligun mu amu in paglasa yaun, bukun amu in pagpulak kana. Ha lawm ha waktu kaw magsambahayang jamaa, bang in imam tumakbir laung niya Allahu Akbar, subay kaw magad kaniya tumakbir, di' kaw manjari mambari salam. Atawa kan unahan mu in imam saukat na mahaba' in tarawih, atawa kan saukat na mahaba' in ayat niya bihan unahan mu sumujud kaw, batal in sambahayang mu. Training yaun kaymu bang biya' diin magad kaw ha tau maguhan ha lawm sin kawman, atawa kan tau magtau maas ha lawm sin pamaymay mu, atawa kan ha lawm sin bay mu. Bang laung niya magjamaa kitaniyu ha tarawih, sibu'-sibu' biyahan in lainan, wayruun hi dayahan, hi miskinan, hi guwapu, hi pangit. Atawa kan wayruun hi maputi', wayruun hi maitum. Sibu'-sibu' in lainan niyu, makakawa' kaw pangadjian ha Ramadan ini. Atawa kan ha katan waktu mu. Amuna in mahinang mu bihan wayruun pagbidaan sin tau dayahan kaymu, basta once Muslim siya, pag-addatan mu, kalasahan mu. Bukun saukat na dayahan bihan kalasahan ta, atawa kan saukat na miskinan, saukat na lasiya. Amu sadja yadtu in concentrate-an mu, subay katan Muslim. Amu in iban magtarawih ha lawm bulan Ramadan yaun, sibu'-sibu' in pagmuamalat mu, sibu'-sibu' in, amuna in katan, amu in pangaddatan mu kanila yaun, wayruun pagbida', bang yaun mahinang ta, ma-develop na sab in pagka-Muslim mu, manjari na sab ha lawm sin kawman mu. Manjari. Laung niya, bang kaw laung niya mabaya' magpinda-pinda tiyu'-tiyu', subay laung niya in pagpinda ha lawm sin kawman, atawa kan pag-develop mu sin pangaddatan atawa kan pagkatau mu, duwa laung niya in dagbus sin kapinda. Ikaisa niya laung niya awn tau, napinda in kahalan dayn sin mangi' pa marayaw. Yadtu in diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban agama amu in daakun kitaniyu mapinda, لعلكم تتقون، لعلكم تذكرون، لعلكم تعقلون. Katan awn la'alla niya supaya kaw mapinda dayn sin marayaw pa mas marayaw atawa kan dayn sin mangi' pa marayaw. Bukun bihan bang matabiya' da kuman. Bang mataud seminar, luba na in di' mataud seminar, luba na sab in sumung katu' bang awn dapat dumayaw in ha lawm sin kawman. Bang awn mataud seminar bihan, dumayaw in pangaddatan ma-implement maig in karupangan ha lawm sin kawman. Bukun laung, ha? Luba na tumud in kawman, in kahalan di' da mapinda mu, amura kuman sab, ha? Laung niya ikuan niya tu, nakisan niya kami hijuha, nakakatawa ku laung niya. Timu in manga luha ku, amu niya timu istorita. Sambatan ikuan, Allah yarham, Allah yarham. Ipa Tuan Abdul Ghani Yusuf, ha? Laung niya, mataud laung niya, Yakan Muslim Tausug, magkahagad, sumagawa' di' da magad. Di' kalagihan ta biya' tu. Mataud magkahagad, sumagawa' di' da magad. Yadtu in kabtangan niya, nabubuhi' pa magbalik. In madrasa ini, kuan siya, mari in nakakuan kani, ha? Ha? Iblani. In yaun-yaun kalagihan kaniyu. Subay kitaniyu bang awn dapat unu-unu in kadungugan, atawa kan bang awn dapat unu-unu in hinang taniyu ha bulan Ramadan yaun, bang awn dapat amuna yadtu in manjari sin pangaddatan mu. Bang laung niya ha lawm bulan Ramadan, nakatammat aku ha lawm sin hangkabulan, makaminsan Qur'an, bang awn dapat di' mu na matammat kaba'-kaba' bulan, misan da kuman hangka juz ha lawm sin hangkabulan. Hangkatahun yaun na, makaminsan da kuman. Mahinang mu yaun pangaddatan, bang sa di' malawa', di' kakilahan mu in Qur'an bang unu, di' atawa kan di' na kamu magkilahi iban agama mu. Ikaduwa pagpinda, dayn sin marayaw pa mangi'. Ha? Ina, nakauna dayn ha mangi' pa marayaw. Ini ikaduwa dayn ha marayaw pa mangi', di' yaun kabayaan sin agama. Tagna' yaun laung niya in dahira yaun, hipu' laung niya sin manga ulama, hipu' laung niya sin manga awliya, hipu' laung niya sin mag-ibadat. Bihaun laung niya in ganti' niya, unu ra kuman, wayruun na laung niya didtu nakapin misan hambuuk. Naig na laung niya in generation yaun, unu in ganti' yaun, manga tau jahalis jahulaka katan. Ha? Atawa kan laung niya luba na tumaud in pagmadrasa, luba na laung niya tumaud in karupangan. Di' yaun manjari katu' biya' tu. Ha? Sabab sin araw haram alayk laung niya. Di' laung niya kaunun sin akal biya' tu. Luba na tumaud in pagseminar, lumaud in tabiya' kuman pagbunu'. Luba na tumaud in pagsymposium, luba na tumaud in karupangan. Bang awn dapat, subay taniyu kawaun in pangadjian taniyu ha Ramadan ini, subay kitaniyu dayn sin mangi' pa marayaw atawa kan dayn ha marayaw, mas marayaw. Laung niya ha duwa yaun, kalagihan laung niya, bang kaw mapinda na atawa kan mabaya' na kumawa' paidda ha Ramadan ini, lumabay na kaw ha atas Tuhan. Atawa kan tu amu na laung niya asasiyat. Ikaisa niya laung niya, subay laung niya awn kanaa mu. Hati niya convince kaw, mag-believe kaw, kalagihan mu da isab tuud mapinda. Kalagihan mu da i-develop in pagka-Islam mu, dayn sin Muslim kabang pa Muslim maputi' malanu'. Dayn sin Muslim tabiya' da kuman di' magsambahayang pa Muslim maglima waktu. Dayn sin Muslim maglima waktu, pa Muslim magtatahajjud. Dayn sin Muslim di' maingat mamassa Qur'an pa Muslim maghidja-hidja. Dayn sin Muslim maghidja-hidja pa tau magbabasa Qur'an, dayn sin tau magbabasa pa tau maghapal Qur'an. Yadtu in katupan niya. Dayn sin tau tabiya' da kuman magbubulaug, maghula'-hula' duun na ha lawm masjid, atawa kan duun na ha lawm sin madrasa magpangadji'. Yadtu in kalagihan ta. Subay awn kana, pagga in manusiya' tabiya' da kuman. In istilah sin manusiya' bang wayruun kanaan niya, duwa. Bang bukun laung niya aku in maingat, di' na dumungug ha katan. Bang bukun laung niya aku in magkusug in iman niya, pag-istoryahan mu, ikuan niya tu laung niya nagtahajjud 10 rakaat duun. Aku laung niya 1000 rakaat, di' mabaya' da ubud. In kuwan niya tu laung niya mag-istighfar 100, aku laung niya 1000. Awn tau biya' di' yaun kalagihan ta in magtaasan. Di' kalagihan ta bihan mag-ingatan mamichara magtaasan ilmu' ampa kaw bihan dungugun. In kalagihan ta ra, subay kita mapinda awn kanaa mu, misan da kuman mag-ingsud-ingsud yaun, mapinda kaw in pag-agama mu sumung ayaw umatras. Ha? Ini kaduwa niya laung niya in dagbus sin tau, misan pa isab biya' diin pangnasihat mu kaniya, misan pa isab biya' diin pangonbins mu kaniya, bang aturun niya in dagbus niya ha samin, tauna sa aku ini laung niya narka'. Tauna sa aku ini laung niya kuwan. In hinang yaun, imbes laung niya dayaun, ganapan niya in kanian niya. Laung niya, magtawbat na kaw dayn di pagsambahayang, oo, didtu na aku, iban ku in Fir'aun na sa ini, ayaw. Subay in karuwa yaun kawaun ta Islamization. In tau nagmaasiyat pa ibadatun, padakun mu mag-ibadat. In tau di' magsambahayang, di' magpuasa, papuasahun mu. In tau isab tabiya' da kuman mamuasa hangka tahun, di' na magbuka bang awn dapat. Subay da isab dihilan mu, dakun mu mag-addat ha puasa niya, dakun mu mag-addat pa baran niya iban pa pagkahi niya manusiya'. Ayaw laung niya in tau yaun mamuasa, puasahan sa laung niya manga kuwan. Puasahan singud-singud. Baba'-babaun niya in pag-agama sin iban niya. Ayaw biya' tu di' yaun manjari hinangun ta. Ikaduwa niya laung niya, subay laung niya qabulu zat. Taymaun mu isab unu in kiyadihil, kiyapanukbal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Sawpama niya, ha bulan Ramadan ini laung niya, hikuan niya nakatammat, kawaan laung niya kuwan. Nakakawaan laung niya nakatammat Qur'an. Sakali in kita yaun ba'gu kita maghidja-hidja, di' yaun maapas mu pa. Sabab mayta', in siya yaun mari kanungan tahun na nagbabasa Qur'an, kayman tahun na, kawaan tahun na nagbabasa Qur'an, mahinang niya na yaun addat. Dayn di kaw ampa kaw nagtatagna'. Ayaw na kaw umapas dayn kaniya. Sumagawa', tumagna' na kaw dayn panagnaan, biya' kaw magsakat hagdan. Ayaw kaw madtu pa punjung-punjung niya, tumagna' na kaw dayn ha first step niya, arak hagdan niya yaun. Bang laung niya in tau yaun, nagtarawi laung niya, atawa kan magtahajjud kanuman rakaat ha lawm sin hangkarum, ayaw na kaw huminang kanuman rakaat, pagkita' mu, liyalaul na kaw. Ha? Atawa kan pagkita' mu, sumuhun da kaw, tumagna' na kaw, manahajjud aku laung mu duwa rakaat na hangkarum. Ha? Na yadtu na in tindugan mu. Ayaw manahajjud 10 rakaat, kabalikan yaun, subay na manga kapuas kawaan tahun. Ha? Atawa kan, mamassa Qur'an, nakatammat makakawaan ha Ramadan ini, kabalikan yaun, subay na pasurun pa lawm kubul. Di', kalagihan ta, أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Misan kulang-kulang, kalagihan ta biya' in dagbus pag-develop na sin pagka-Muslim ta pagbasa Qur'an. Ikatu niya laung niya subay awn idara salba. In idara salba, ini management mu isab subay di' kaw magad-magad. Bang laung sin kuwan, mamuka' kita, mamuka' kaw, misan kaw namumuasa. Duwa in laung niya idaratu salba, duwa laung niya in ginisan niya. Ikaisa niya laung niya, amu laung niya, فهم عميق للشروط التي يفرضها الزمان. Unu-unu ha masa mu bihayaun, subay yadtu in agarun mu. Unu-unu in naawn ha masa mu, ayaw kaw madtu pa jaman sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pa di' na mag-atap in masa yaun iban masa mu. Ha? Bang ha masa ta bihayaun, ha? Bang in ha masa mu bihayaun magtarawi ha lawm masjid awn aircon, ayaw na kaw mag-iyan bid'a yan laung mu, sabab wayruun ha jaman sin Nabi. Ipu kaw sin hulas. Bang kaw makatarawi ha masjid taga aircon, ayaw mu ipaig laung mu wayruun ha jaman sin Nabi, mag-atup kitaniyu atup laung niya kuwan. Mapasu'. Ha? In katan ha lawm sin surrounding mu bunnal niya, subay mu kahatihan. So, di' in problema taniyu. Kita' kamu, ha? Ha waktu masa taniyu bihaun, mataud pakaradjaan ngiyanan sin Islam, ngiyanan iban ngan sin Islam, sumagawa' in luun niya tabiya' da kuman pakaradjaan sin parinta iban Kristiyani. Mataud bihaun, ha ngan sadja sin pagjihad, ha ngan sadja sin bihayan, ha ngan sin jihad in kuwan, simaludu kaw, mayta' laung niya nagjihad. Unu kaw in, amuna in pangita' bihan iban pag-implement, atawa kan pag-apply kaniya wala' nag-amu iban Islam. Mataud bihayan laung niya ha ngan sin pagda'wa, ha ngan laung niya sin pagpasaplag agama, paglaslas ha ngan laung niya sin pagda'wa. Parmanan pa ka, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة, pagkita' mu niya ha lawm niya, panglarak sin agama. Jadi, hambuuk niya programa sin British, amu laung niya pakaradjaan na kubul na laung niya liyungkad nagbalik. Bang kitaun mu in pagdiskasan sin bismillah, jaman pa hinda Imam Shafi'i, hinda Imam Malik, bakas nila na miyumus iban kiyubul nila na. Mayta' limabay-labay yaun biyungkas magbalik. Ha supaya in hambuuk masjid makapagtaparuk in teknik sin manga British. Mayta' bang bihaun magnasihat, pagwaun in yaun iban madrasa, dihilan sila ideology, ha supaya magtudtud. In guwa' niya pagbulangun kitaniyu. Mayta' bihan laung niya ha ngan, biya' ini pag-symposium. Ha ngan sin pag-iskul, malingkat din pangannal mu agama in tinduun mu, pagkita' ti wayruun na. Naghidmat kaw ha manga tau kuntara sin Islam. Hangkan laung niya, kalagihan taniyu bihaun. Biya' amu in kajaga mu magdungug bang subu, kalu kaw ma-late magsahul, ha? Magbang na laung niya, way pa. Way pa laung niya naubus in juice ku. Ha? Di' kajaga mu sin yaun, yaun subay kaw majaga ha Islam. Pangadjian ha Ramadan, i-develop mu, biya' na pagjaga. Di' kajaga mu sin haylay atawa kan sahali sin pagpuasa, subay da isab kaw biya' tu majaga ha agama mu. Pagka biya' yan misan unu in biyutang kaymu, misan piyakaun na kaw lassun, ha ngan sin agama, biyutangan sadja bihan pa isniya, iban sulatan sulat Qur'an, inumun mu na sakat awn sulat niya sulat Qur'an, pagkita' hati in ha lawm niya sum, atawa kan sam lang, sum tuud in kuwan niya. Hati niya in sum ini bukun puasa. Lassun, inumun mu sakat na sulat Qur'an, ayaw kaw manguwan kaniya. Mamudarat kaw. Misan ha ngan sin agama. Ha? Misan ha ngan sin agama kalagihan ta hatiun bang kaw mabaya' ma-develop. Bukun isab dihilan na kaw bihan kuwan, lassun, pangannal mu pa yaun, marayaw. Laung hambuuk sin kuwan ha bichara, bang way ra ku lupa ha June, kuwan ha 1935 June. Laung hambuuk sin kuwan nakura' sin Christianization, iban manglarak sin pangaddatan iban akida ha lawm dunya. In founder niya, founder da sin dawla sin Israel, sila ra in magpikil. Laung hi Samuel Zwemer, hambuuk adlaw namichara siya ha lawm parlaman. In siya ini in asal-asal niya, ini nakura' siya sin media ha jaman yaun, iban siya in nakalarak sin Khilafah Uthmaniyah, hambuuk in manga pikilan nila ini. Who's develop hati hi Zwemer. Laung niya, bang kamu laung niya mabaya' laung niya kapari-parian. Manga laung niya educated laung niya ha lawm hula' sin Christian. Ha? Bang kamu laung niya mabaya', amu laung niya magad kamu iban panawag-tawag kamu laung niya, unu ra laung niya in panawag-tawag kamu, magpatindug na kita laung niya hula' Christian. Bukun hula' Christian maksud niya republic, maksud niya manga sindikato nila ini. Ikaduwa niya laung niya, patindugun mu laung niya in hula' Christian, hati niya in pamikil, amu na in pamarinta sin Christian, ha hula' laung niya hi Muhammad. Katan hula' Muslim, meaning laung niya ikaw in target. Ampa laung niya bang yaun mahinangun mu, bukun laung niya in maksud mu pasurun mu in Muslim pa Christian. Di' laung niya marayaw, maka biya' ikram mu, iyangkat mu sila laung niya. Hidayatan mu sila bang kawaun mu in Muslim pasurun mu pa agama mu, agama bunnal. Sumagawa' laung niya in maksud ta laung niya, bang biya' diin laung niya in ikaig sin Muslim, ikaisa niya, dayn ha Islam, ha supaya laung niya manjari laung niya tau, atawa kan piyapanjari sin Allah Ta'ala wayruun laung niya parsugpatan niya iban Tuhan. Yadtu in persistent. So, in kuwan ta yaun, developun ta, parayawun mu in relation mu iban Allah Ta'ala, pagka kanila, kaysa niya in planu, paigun kaw dayn ha pagka-Islam mu, iban igun in relation mu, parsugpatan mu iban Tuhan mu, amu in hinangun nila kaw di' magsambahayang. First step nila. ولا صلة له بالأخلاق. Laung hi Zuwaymer. Iban laung niya bugtuun taniyu in Muslim iban pangaddatan sin Islam. Biya' na kaina yadtu. Bang laung niya mabugtu' mu in pangaddatan ampa yadtu laung niya in liyalawag sin katan ha lawm dunya ini. Iban katan laung niya tau ha lawm dunya. Bang yaun mabugtu' mu, yadtu laung niya makahinang na kamu laung niya kabayaan sin Jesus iban kabayaan sin Tuhan niyu. Ubus. Iban laung niya pasaplagun taniyu in pangadji'. In pangiskul laung niya katan makakufur laung niya sin manga Muslim dayn ha akida nila. Katan makalawa' laung niya sin manga Muslim dayn ha laung niya pag-agama nila. Ubus. Bang yadtu laung niya mahinang niyu, unu laung niya in maksud, bang yaun mahinang niyu, taymaun nila na in katan unu-unu in iduhal idihil laung niya sin manga katan amu in mananasat kanila yaun. Meaning, lawaun kaw dayn ha Tuhan mu, lawaun kaw dayn ha pangaddatan mu, iban lawaun kaw dayn ha pag-amal ibadat mu. So, in kailangan ta, bang kaw lawaun subay kamputan mu. Bang ipabutan, paigun kaymu, pabutawanan kaymu, amu na in agama yaun, subay in guwa' mu kumamput kaniya, hambuuk yaun dayn ha pag-develop mu. Ubus laung niya. Bang yaun laung niya mahinang nila na laung niya, di' na sila laung niya manglawag laung niya bang bukun shahawat nila. Amu in ipalawag kaymu katan kabayaan sadja sin ginhawa napsu mu. Bang laung niya siya bihayan, makapag-iskul, makapangadji', amura laung niya in napasun niya laung niya bang biya' diin in shahawat niya, unu niya kalawagan. Meaning, usalun niya in shahawat niya, atawa kan in pangiskul niya, shahawat niya. Unu in guwa' niya, Muslim laung niya, naghihindu' atawa kan engineer, tabiya' da kuman corruption. Yadtu in maksud niya. Ini kaduwa laung niya, إذا جمع المال, manjari na sila laung niya dayahan, usalun nila in alta' nila yaun ha shahawat nila sadja. Meaning, dayahan laung niya tabiya' da kuman mangpangdupang, tabiya' da kuman atawa dayahan. Yadtu in kalagihan nila. Bang laung niya makalingkud ha position, makalingkud ha parinta, magtagna' siya dayn ha kagawad sadja laung niya, amu in pikilun nila katan adlaw-adlaw, bang biya' diin in shahawat nila, matupad nila in kabayaan sin shahawat nila. Limingkud dayn ha kagawad pa barangay, limingkud dayn katan sampay laung niya magsultan, in lawagun nila na pagsultan nila, bang biya' diin in di' kaig nila ha position, tabiya'. In biya' diin di' kaig sin shahawat nila yaun, bang biya' diin kaya nila magbayad dum adlaw ha lawm na sadja bar atawa kan amu in babai biyabayaran atawa kan inuman makahilu. Ha? Bichara yaun, bukun bichara ku, bichara hi Samuel Zwemer, lugay niya na 1935 pa in bichara ini. Unu laung niya? Bang laung niya yaun, makahinang mu laung niya, maghinang na siya puspusun nila in hinang nila. In miskin nila, in dayahan nila, subay sadja laung niya shahawat in butangun mu ha unahan nila. Ha? Bang tau dayahan, manjari aku laung niya tabiya' da kuman gobnor, asawahun ku laung niya in artista yaun, yadtu in pikilan. Di' laung niya manjari aku gobnor, paunun ku in symposium ha lawm sin hula', kuwan, sin hula'. Amu in paghulaan niya yadtu, bang aku laung niya manjari barangay captain, igun ku in ini, bang aku manjari mayor, igun ku in ini, bang aku manjari congress, igun ku ini. Di' kabayaan nila mamikil kaw sin marayaw. Kabayaan nila, yadtu. Bang aku laung niya manjari dayahan, magpatindug aku laung niya bar pagdiskohan di ha lawm hula' ini. Amu yadtu in kabayaan nila. Di' sila mabaya' dayahan, bang aku laung niya manjari dayahan, magpatindug aku madrasa, magpatindug aku masjid, magpaawn aku biya' ini program amu in Islamize. Yadtu in program katu'. Na bang bihayan, in yaun di' agapan taniyu laung sin manga kuwan. Amu in di' mu kamputan marayaw, di' mu i-develop in pagka-Muslim mu, di' mu tindugan in agama mu, di' kaw kumawa' pangadjian, di' ha lawm sin bulan Ramadan mu ini, tantu-tantu na sadja malawa' kitaniyu, iban amu in kuwan yaun, tantu-tantu da isab, in kabayaan sin manga Milikan guwa' niya, manjari kitaniyu Muslim ha ngan, bukun na kitaniyu Muslim ha kuwan. 2:30 na lang. So, tugtug na dyan mari di. Bang manga ubusun taniyu mahaba' sa ini. Awn sulat-sulat ku yadtu ha dan. Ubus awn pa hambuuk responsibilities. Pero mahaba' siya. Sumagawa', awn bichara ku bukun manga kuwan sa bini. Last na in Ramadan, laung ta aku in last nakadihil di seminar. Bukun sabiun babunglaw man ha. Kasi bang manga pagbicharahan maingat mamichara, mataud maingat mamichara, nakauna dayn kāku'. Bang pagbicharahan mataud ilmu', mataud amu in maingat mataud in ilmu' niya, nakauna dayn kāku'. Sumagawa', bukun sabab kumanguan ha kuwan ku laung ku bang manga bunga marang bigawgaw niya laung sin Yakan. Bukun sabab kapin-kapin, asal piyagtuyuan ku da isab amu in dumihil kaniyu mari, tanda' niya, cancel ku in duwa schedule ku ha dugaing hula' niya di aku kaniyu. So, pangayuun taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala pagkaya tu na di kuwan, pila, kaya misan kitaniyu tumuwa' kuwan yan tu bang sarung bang magmahabaan, bukun da yadtu in point sin seminar mahaba'. Atawa kan point seminar laung niya di' makakaru. Sumagawa', in point seminar da, amuna in awn makawa' taniyu minsan da kuman tiyu'-tiyu' ma-implement. Aku magseminar yadtu ra in point. Minsan pa biya' diin ba tau-tau, minsan biya' diin pujihan sin tau atawa kan babahun nila. Di' da yaun, bukun da yadtu in point. In point, bang man awn mapinda ba dayn kātu', awn sa makawa' taniyu pangadjian, ha? Bukun na sadja kawaun taniyu bihayan pangadjian dunya, misan da kuman pag-akhirat, bang awn dapat, insya Allah Ta'ala, amuna in makakawa' kitaniyu pangadjian. So, tubtub na sadja di, bang awn pa 5 minutes yaun, pa 2:30, sa duwa bantungan. So, in last yadtu, kisahan ta na hadja kamu last na tuud, bat na kamu di' kuwan du'a. Biya', kidungugan niyu laung niya in kissa laung niya nagtabarru' bukun ha kuwan niya, bukun ha tampat niya. In tau yaun mabaya' biya' manga mag-volunteer, suga' na force. Na in katu', subay amu in ha Ramadan ini, in pagsambahayang taniyu, di', bukun balabay lubus. In pag-amal ibadat taniyu, insya Allah Ta'ala, subay amu in karna' tuud amu in dayn ha pangatayan, bang awn dapat ma-develop taniyu. Manjari in kissa ini bunnal niya, awn kunu' biya' na amu in sultan nakauna. Hati na kamu in sultan, biya' dayahan ba siya, nakabisi hambuuk island. In island yaun, bang siya madtu biya' manga mag-vacation, subay siya magkappal, mag-adjung na. Paglabay mag-adjung bihan, diya niya bihan in pangabay niya, katan. Sundalu niya, hambuuk kappal malaggu' yadtu adjung manga jamaat nila nakauna mag-adjung. Dima siya bodyguard niya, tutugnan niya, kuwan niya katan, iban dima ra isab siya maglalanu' magkukuwan sin manga, kuwan, sin manga kaldero niya. Sakali man bihan nagkuwan, kiyugdan sila mari sin hangin, nahulug bihan liyupad in anak niya, dayang-dayang nila yadtu, anak niya budjang. Ha? Ha? Liyupad bihan sin kuwan yaun nahulug ampa in hula' amu in katu' noon mataud kaitan bang manga katu' tutungan, kaitan pukul. Manga awn sin kuwan. Ha tungud katatauran kaitan, nahulug in anak niya hambuuk-buuk dayang-dayang. Laung in kuwan niya yadtu, laung niya siyu laung niya in maka-volunteer. Anak ku laung niya, anak ku tabangan niyu, sundalu niya katan in kalis, kaya kuwan, namimitpit in kaitan bihan, nag-unahan na madtu pa anak niya. Laung niya, ikaw laung niya, Prime Minister, kadtu kaw, ikaw laung niya, Sultan, ikaw tagdapu sin anak. Di' na siya makatawakkal in Sultan manguwan sin anak niya. Di' taniyu na continue. Mahunit bang awn biya' manga kaanakan taniyu, taymanghud kalasahan, mahulug pa api narka' jahannam, di' kaya taniyu madtu pa kuwan niya. Ha? Ikaduwa, in paglaslas in kuwan niya, mag-ulakan na laung niya sin makatabang, pagkita' niya, awn na naglaung sin niya kan magkulebuk, awn na nahulug. Tingog na sin kuwan. Nagkulatuk yan, nagtaw so. Ha? Bulantuk? Bulantuk. Pagkita' nila bihayan, awn na didtu nagkulung-kulung ha lawm sin kuwan yadtu, sin dagat. Pagkita' nila tau buggul, tiyagdugan sin iban nila, piyangumpan sin kaitan. Awn buggul yadtu. Pagkita' sin kaitan bihan naglalanguy, pangannal niya luku'. Di' makan in kaitan. Mari pagkagimuwa in buggul niya yadtu, pangannal bu sin kaitan. Na kiyawa' niya na bihan in kuwan niya. Laung niya, tabangan laung niya. Laung niya, unu laung niya in kuwan mu, Sultan? In, niya manga salamat aku muka. Laung niya, ipasawa ku kaymu in anak mu. Ya, dayang-dayang itu. Kiyawa' niya na. So in kuwan niya yadtu, nagkukuyag bihan in buggul. Laung niya, makasawa siya sin dayang-dayang. In sultan sa biya' lingkud niya, ha trono niya, nagbugbuyag, natabang laung niya sin tau bugul, gampa laung niya in tau bugul, laung niya di' paggajihan, tumabang laung niya, dayang-dayang ha anak ku. Ikaw laung niya, biya' kiyan, laung sin Yakan tiyumbuy-tumbuy niya na in manga kuwan niya. Laung niya, biya' laung niya pagdatung taniyu madtu magbalik pa hula' yaun. Tiyaunun na kamu laung niya iban dayang-dayang yadtu. Sumagawa' laung niya, ha di' pa kitaniyu makabalik, sabbut na kaw laung niya ha lawm sin katan. Amu in sultanate ku, sabbut na kaw alta', katan sasakatan idihil ku laung niya, kay panganduhul ku, magsabbut na kaw laung niya, katan sin kabayaan mu. Sabbut na kaw laung niya. Na in marayaw yadtu bang isab adlaw kiyamat, sabbut na kamu marayaw pasurun kitaniyu surga'. Laung niya, okay, laung niya sultan. Palawaga sadja laung niya kāku' bang siyu in manakdugan kāku' amu in malaw. Amu in piyalawag niya, amu in siya tumakdug kaniya hangkan siya nahulug. Okay na, alhamdulillah. Kaubus. Ha? Kaubus. Ha? Na, okay na, bitinun na sa ito. Kamu baga mu yan, 2:30 na. Alhamdulillah, ito na in nasihat sin amu alim atawa guru natu' tungud sin manga laung ta pag-implement sin ka-Islam ha baran natu'. So, bang ta kitaun bihaun, wayruun pa ikatudlu' mu kangānan mu hula'. Board of members sila sin OIC, Islamic Conference atawa OIC, OIC. Labi kayman country, sumagawa', wayruun niya na actually hambuuk, sa hambuuk hula' in sila, ini Islam in pamarinta nila. In sila, ta manga Malaysia, in sila parliamentary system sila. In Saudi, bukun sila laung ta Islamic, kuwan, in pamarinta nila. In sila monarchy, monarchy in hukuman sin Saudi. Hati niya pagsultan, masi-masi in pagsultan. Na lawan na in amu in Philippine, demokrasi, 3C na amu in kuwan niya. So, bihaun, in samatan sin guru ta bihaun, bang ta kitaun, amu in bakas sin Ramadan, ha lawm sin pila dum, pila adlaw bihaun, kiyatahanan natu', hihinang natu', dayn ha manga pagtahan sin ugaw iban abdi ha adlaw, iban sin amu in pagtahan sin mangi', magbichara, iban magdungug sin marayaw, iban manga tatahajjud natu', jikilan, basa Qur'an, amu in magbakas siya puasa sin Ramadan. Amu laung niya, forever na amu in amalan natu'. So, amu sa atin niya manga maksud, amu in implementation, tatbiq, bang kita manga magluga, manga pangadji', manga luga Arabi, amu in tatbiq, amu in implementation, ha baran ta, magbakas ha baran natu'. Sa' bihaun, ha luway in bichara, hali kamu sin manga iyasubu niyu, in sambatan, nahinang kani aturan awn open forum, sual iban jawab. Na adlaw ini, hinapusan na sin muhadara atawa symposium, ha tahun ini, di' na tumabtub ha mahapun ini. So, bihaun, insya Allah, ukab in lawang pangasubu. Awn ini pira manga pangasubu, sa' di' maingat ku basahun. Gam pa ku na masa lannang, kiyatan ku lannang naman. Ini amu in basahun ku yaun, sung kala katan. Na ini ini, di' ta na basahun sa' bang awn manga ini pangasubu niyu, na ukab na in lawang pangasubu yaun. Bismillah. Kalu-kalu awn manga pangasubu. Pukul na tabi ang matusa. Kahatihan. Bilang mu rin biya', pangasubu manga iya ka, tidak mesti sahari, misalnya. Abi atawa. Na kadtu ini bang awn manga pangasubu niyu. Sa' awn hambuuk ku sabihin, tabi' marayaw siya. Ini tungud sin hukuman sin kuwan, taymanghud. Unu ba in apatuhan hukuman sin awn duwa magtaymanghud, nagtias-tiasi sila? Okay na. Bismillah. Manjari ku in biya' tabiat sin kuwan taniyu every Ramadan tutul sadja sa tu question na. In biya' Ramadan ini dalam ku open. Sumagawa' bang in kuwan, biya' magpangasubu yadtu, biya' maklum na sa tu. Ha, basta pagtias-tiasi duwa na siya. Bang laung niya, laung sin Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إذا رأيت من فضل عليك في الخلق والجسم فانظر إلى أدناك. Bang laung niya kakitaan mu in hambuuk taymanghud mu, dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pagkaya laung niya, pagdunya, ayaw mu laung niya siya atura-atud kaw pa amu in ha babaan mu. Sabab, bang laung niya in iyatud mu pa sabab awn mu siya niya, mataud pa tau misan asin niya wayruun. Ini ka alhamdulillah awn na XRM, awn na XR, ini na in M. Awn laung niya bang in kaibugan mu ha tau in pagkaawn jongkong niya upat makina, alhamdulillah ikaw awn banug-banug mu biha yan in tau misan bugsay wayruun pa. Na yadtu in wasiyat sin Nabi ha pakaradjaan dunya. Sumagawa' bang in pagtaas-taasan ha pakaradjaan sin akhirat, na, وبذلك فليتنافس المتنافسون. Subay kita maglumba-lumba, magtaasan ha di' isab magbaba' biya' bay biya' nasabbut ta yadtu. Sumagawa', in paglumba-lumbaan ta, ha pag-amal ibadat. Na bang amu in pagtaas-tiyaas ya tungud sin jingki na maklum na yan, unu in dusa ha taas langit iban ha kuwan na tudaran nasabbut taniyu, makruh atawa kan di' manjari hinangun taniyu. Wallahu a'lam. Okay, tau suku. Yari in pangasubu, assalamu alaykum tuwan. Pangasubu namu', ha tungud sin pamaas iban pa bana. Ha di' sila maingat masa Qur'an. Makajari baha' kami in masa sin Qur'an hinusra kanila? Iban unu baha' tuwan, unu baha' tuwan niyatun namu' atawa kan dahun sila magbichara pangasubu. Biya' diin in sambahayang way jimatu atawa kan way tayma'. Anyway, kuwan niya na kita Qur'an. Manjari in Qur'an ini, in pahala' niya daran nasabbut laung niya, من قرأ القرآن, hisiyu-siyu laung niya mamassa sin Qur'an. Pagkawaun mu ha pag-develop, meaning kalagihan tuud in manga Muslim maingat mamassa. Sabab in didtu yadtu piyaibug kaw sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, piyasinna kaw, bang hisiyu-siyu laung niya maingat mamassa sin Qur'an, meaning in tau di' maingat mamassa sin Qur'an, meaning di' siya makahasil sin pahala' yaun. In yaun, yaun, bang ha ngan ansilan ta pagbasa ta ha development. Bang isab kaw mari ba supaya kahatihan atawa kan makakawa' katan pahala' in ha lawm sin kawman atawa kan Muslim, in pagkawa' sin Qur'an, awn laung niya istima', dumungug kaw. So, in yaun, yaun, di' maingat mamassa, sudah basahan siya, diyungug niya, ha, paningug, manjari yaun makakawa' siya pahala'. Biya' da sa magpakatimug, DVD na ka atawa kan kuwan, diyungug-dungug niya biya' yan, liyagu' niya pagka kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun liyagu' niya pasalan kalam hisiyu man iban hisiyu. Makakawa' siya pahala', ha niyat niya yadtu, pasalan dumungug siya kalam sin Allah Ta'ala, misan in kaunan niya, di' siya maingat mamassa, bang siya basahan, siya pagkatun ta na kiyasun pa, amu in magdungug sin Qur'an. Bat sa badi' maharam ta in kuwan amu in di' manga tau maingat. Bang kawaun ta in kuwan niya, in point sin hadith yadtu man qara, hisiyu-siyu mamassa biya' yadtu sadja, di' na makakawa' pahala' in di' maingat mamassa. So bang basahun ta na pagluag-luagun, bat makakawa' pahala' di' isab in di' maingat mamassa, magdungug na sadja sin Qur'an, manjari da isab yadtu pahala' sin dumungug, misan siya di' makakawa' pahala' sin mamassa. Okay, sukul tuwan. Yari pa in hambuuk pangasubu, yari pa in hambuuk hadja tuwan, ha, in amu in kuwan namu' di, at niya palisag ku kita, bisan na ta manga pirasu. Okay, yari tuwan. Okay, yari tuwan. Wala' ta di' bubunglaw na kaw. Kung medyo bubunglaw. Oh, bumaka na ba? Nalilipas. Okay, yari. Unu in hukuman sin magsalam? Sapa ha? In magsalam? Tatalun na. Unu in hukuman sin magsalam, magtukbal lima, hati musapaha, puas sambahayang pardu. Iban awn ka pagbiddaan iban sambahayang sunnat? Mure. In asal-asal niya, in magsalam ini, in papanaw sin manga laung ta in manga kaulamaan, awn tau laung niya, bang ubus na magsalam, ubus na kaw risalam, pagka simalam, "Assalamu alaykum," na yadtu langkum na katan, misan na kaw di' mag-shake hand. Meaning, di' nila jarihun yaun magsalam na puas sin, amu na in magsambahayang. Sumagawa', in manga kaibanan ulama, awn asar. إذا صافح المسلم أخاه المسلم تساقطت ذنوبه كما تتساقط أوراق الشجر من الغصن. Ini yaun asar siya. Hisiyu-siyu laung niya, makasalam laung niya sin hambuuk taymanghud niya, mag-shake hand na. mahulug laung niya mapagpag in pardusahan niya, biya' laung niya kapagpag dahun kahuy nahuyup sin hangin laung niya manga kasanga-sangahan niya. So, in manga kaulamaan yaun-yaun, pagga laung niya in pagsalam ini, hambuuk dayn ha makatattap sin pagkasi-lasa, siyara' nila magsalam puas, sabab laung niya malanu' laung niya didtu in pangatayan, mas the best, bakas kaw umalup pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa salamun mu in taymanghud mu yaun, sabab hambuuk dayn ha hikmah sin sambahayang, didtu in manga papanaw sin yadtu, jari nila ha asar yaun. So, hisiyu-siyu in mabaya' sumalam ha taymanghud niya, na hinangun niya na yadtu, kawaun niya in asar yaun, ha niyat niya bang mayan, dayawun niya in pangatayan niya, dayawun niya in unu, dayawun niya in akida niya, atawa kan kawaun niya in hadith yaun. Na bang isab siya di' mabaya' sumalam laung ta, pagka naagad na assalamu alaykum yadtu, na siya na yaun, hati niya pagdabun ta na magpiin tau, di' na lubusun ta magsalam kamu atawa kan di' kamu magsalam, bat kitaniyu mas maluag in papanaw taniyu, di' taniyu pa, unu ba, kiputun. Katay ka. Allahu a'lam. Yari in karuwa pangsubu, katuan, in tasbih la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, puas magrib iban subu. Awn dalil niya? In yan, yan in dayn ha manga nasabbut nila ha azkar as-sabah al-yawm wal-layla. Laung sin kuwan, sin tagdapu sin azkar al-yawm wal-layla nasabbut Imam Nawawi, awn laung niya asar. Hisiyu-siyu laung niya, makasabbut laung niya, la ilaha illallah, nakahangpu', كان كمن أعتق عشر رقاب من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. In hadith yan, awn nagiyan hasan da siya, awn nagiyan asar da siya. So, in asar naka, atawa kan hadith hasan, hadith daif, makajari siya, usalun mu ha fadailul a'mal, ha sharat niya upat. Isa niya, أن لا يشتد ضعفه. Di' sobra na in kadaif niya. Ikaduwa niya, أن يوجد حديث آخر من يسانده. Awn hadith dugaing nasabbut atawa kan umumiyat mag-support kaniya. Ini katu niya, أن لا يخالف حديثا صحيحا, di' siya tumumpalang sumulang hadith sahih. Ha? Ini kaupat niya, subay di' kaw mag-i'tikad in dalil mu, dalil hadith sahih. Allah. So, yadtu in kuwan niya, manjari siya hinangun, amu in kuwan niya tu in hadith niya. Iban awn laung nila asar, awn magiyan ha pa hadith hasan in pagdalil nila yadtu, amu in makahangpu' siya, subhanallah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Pas sambahayang subu iban sambahayang asar. Magrib. Ha? Magrib. In hambuuk riwayat niya asar. Asar. Bukun siya magrib. Okay, alhamdulillah. Yan duun ha kuwan, kitab Azkar, kitab Imam Nawawi nasabbut siya, iban Azkar Yawm wal Layla, iban ha Hisnul Muslim. Amin. Kita niya, man duun niya tu kiyalupahan ku in riwayat niya. Okay na ta. Yari pa in pangasubu tungud sin Salatul Qasr. Unu in labi marayaw pa tau musafir, magkasar sadja, di' na magjama', atawa magkasar iban magjama'? Iban biya' diin in niyat ta bang magkasar iban jama'? Manjari, ha sara' sin Islam, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magsipat in sara' ta, amu in sara' laung niya yusrun, hati niya maluhay. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, يسروا ولا تعسروا, in bang kamu laung niya dumihil hukuman atawa kan laung niya unu-unu manjari kamu mufti na atawa kan nasubuhun, paguwaan niyu laung niya in hukuman amu in kaya sin manusiya', ayaw kamu magpagawa hukuman di' kaya nila. Manjari hambuuk dayn ha manga pinakamaluhay, pagpaluhay sin agama, amuna in kasar. Katan sin salat rubaiyah, katan sambahayang upat rakaat, manjari siya sambahayangun mu instead of upat, duwa rakaat sadja siya, apabila kaw makaagad ha shurut niya. Hambuuk shurut niya, bang ha madhab sin Hanafi subay sadja siya tumulak. Apabila tumulak kaw, manjari na kaw magkasar. Subay in sharat niya, bang kaw tumulak dayn di pa Marawi, di' na kaw magkasar, di' kaw ha Maluso. Subay na kaw didtu ha Zamboanga, subay na kaw makaliyu ha boundary sin hula' mu ampa tumagna' in rukhsa niya. Manjari. Pag tumulak na kaw yaun, laung hi Imam Shafi'i, di' laung niya manjari kasarun, bang di' makaabut siya 84 kilometers. Hati niya, pila? Di' dayn ha Isabela pa Zamboanga 18 kilometers. Na, hangkan na bang Imam Shafi'i di' manjari magkasar in tau bang tumulak dayn ha Isabela pa Zamboanga pagka mayta', wala' siya nakaabut 84 kilometers. So, dayn ha Maluso pa Isabela Catluan, ampa madtu kaw, di' da isab manjari in tau Maluso magkasar pa Zamboanga. Subay kaw pa Pagadian manjari na kaw magkasar. Manjari, in asal-asal niya, unu in marayaw laung niya, magkasar atawa kan di'. In asal-asal niya bang kaw mari pa hukuman, hangkan na kaw yadtu dihilan, hawnu-hawnu in magaan kaymu, yadtu in hihinang mu. Sawpama niya, kaya mu ku sumambahayang kaw upat, di' kaw mabaya' magkasar. Bukun haram kaymu subay kaw magkasar, bukun wajib. Marayaw. Bang isab kaw malamma-lamma mabaya' kaw magkasar, ha? Ha, di' kaw mabaya' magpa-complete upat yadtu, manjari da isab kaymu. Sumagawa' in hadith sallallahu alayhi wasallam, laung niya, إن الله يحب أن يأتي العبد, hati niya, رخصه كما يحب أن يؤتى عزائمه. Atawa kan, يحب أن يؤتى رخصه bang hinangun ta naib fa'il, ويؤتى عزائمه bang hinangun ta naib fa'il, in يؤتى fi'il mudari' mabni lil majhul. In laung niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala mabaya' makuyag laung niya hambuuk ipun. Apabila dumihil sa laung niya rukhsa, pagpagaan, hinangun laung niya sin hambuuk, amuna in ipun yaun in rukhsa, amu in kuwan. So, bang hadis ini, in kasinnahan sin Allah Ta'ala, magkasar kaw. Di' kaw magpa-complete, sabab laung niya, in yaun, هدية تقبل الله أحدكم بها، فاقبلوا هديته. Hadiya siya dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, salamatahan kaymu taymaun laung niya bang kaw hadiyahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, bang hadis ini, labi awla in magkasar. So, in niyat. In niyat, amura in niyat ta, makajari kaw magniyat Tausug Yakanun, atawa kan laung mu, أصلي الظهر قصرا. Palamurun masa in kasran. Ha? لله تعالى. So, unu in kuwan, marayaw magkasar atawa kan lamurun pa in jama'. Damikkiyan in answer, biya' da magkasar iban di' yadtu. Bang kaw mabaya' malampung kaymu magjama' na kaw iban magkasar, bat di' na kaw iluhala, maglawag pa sin tubig, na sumambahayang na kaw, imma taqdim atawa kan ta'khir. Sawpama niya tumulak kaw dayn ha Maluso pa Marawi. Pag didtu ha Zamboanga, pagka lumabay na kaw, magkasar na kaw, sumambahayang na kaw zuhur duwa rakaat. Ha? Ubus sumambahayang na isab kaw asar, jamaun mu. In jama' maksud niya, tipunun mu. Ha? Paghambuukun mu. Sumambahayang na kaw asar, laung mu na, أصلي صلاة العصر قصرا جمعا، جمع تقديم. Na, hati niya ma'a zuhur, atawa kan, atawa kan sumambahayang aku asar, kasarun, iban jama'un, iban zuhur. So, niyat mu yan, unu yan, murag di' kan sin di' labat sakit mabatal. Kasi awn na isab khilaf, bang tau, manjari ka kita magsambahayang, mangin duwa in Tausug ha lawm sambahayang iban di'. Sa' awn khilaf, except in madhab Hanafi, jari nila yaun tu. Di' na sumujud kaw, ubus magtausug ka mangin duwa yaun. Madhab Hanafi ra, yun adhafil aqwal. Ina, so, ina ta. Pila-pila ka rakaat? Ha? Duwa rakaat. Katan upat-upat rakaat, amura yadtu in makasar. Hati niya zuhur, asar, iban isya da. Manjari mu siya sambahayangun duwa-duwa rakaat. So, in subu, di' manjari sambahayangun hangka-rakaat sadja. Magrib hangka-rakaat iban tunga'. Di' manjari. Amu in upat-upat sadja. Katan upat, hinangun mu sadja siya duwa rakaat. Apabila tumulak kaw ittifaq sin katan kaulamaan. Pagka Imam Shafi'i, bang laung niya wala' mapasu', tigidlum na ka, atawa kan awn kahiluhalaan, atawa kan ulan makusug, jari kaw magkasar kaniya. Madhab sin Shafi'i sadja. Sawpama Maluso, nagtaypun, nagkukuan, magkasar kaw. Ha? Mag-ulan, makusug na kuman, manjari kaw magkasar kaniya. Atawa kan awn nagbubunu'. Niya tu ittifaq sa siya manjari siya. Okay na, rukhsa siya. In kasar yaun ngan niya rukhsa. Bang sambahayangun mu upat, azima, ngan niya usulul fiqh, atawa kan. Okay na, ubus na. Okay, sukul. Alam na, ha, ito na nga subu. Amu in niyat tu, amu in niyat niya. Niyat niya, amu in. Okay na. Lamuran madja kasar. Oo. Ay, ari pangasubu. Salam katuan, unu in hukuman hambuuk maas mangdaak ha anak niya mag-ibadat, sambil binasahun niya in anak niya. In anak niya sadja, Di', amu sadja, di' niya isab hinduan sin pag-ibadat in anak niya, misan taga panghati da isab siya. In yan, yan in asal-asal niya. Kaysa niya awn yan huquq sin abna alal aba, iban huququl aba alal abna. Awn kapatut sin maas pa bata' iban bata' pa maas. Sumagawa' tiyap-tiyap kapatut yaun, biyutangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban agama ta jangkaan, boundary. Laung niya misan mismu ha kuwan, bang kaw laung niya magtarbiya manghindu'i, bang awn dapat, ha? Bang awn dapat subay amin ikaw humindu' yaun kaingatan mu bang unu in hindu' mu anak mu. Di' mu na biya' ini kahindu', sabab di' mu kaingatan, mataud kaguruhan, mataud madrasa, mataud manga jamaa bihan, magdirihil nasihat didtu ta iduwa in anak ta. Laung niya apabila isab in anak yadtu, laung niya di' dumungug ha duwa maas niya, di' na magkhilaf in manga kaulamaan. Kaibanan manjari siya binasahun bang di' siya magad ha maas niya bang ha pag-amal ibadat in pangdaakan. Ha? In bata' yan apabila binasahun mamaus siya ha ama' niya, magdusa siya, in hambuuk papanaw. In hambuuk papanaw ba'gu sin manga mujtahidin, misan kaw mangdaak bang awn dapat di' siya palabayan violence, pagbinasa. Atawa kan misan kaw maminasa, magbinasa sa di' makabalik buku. Ha? Labulan mu hadja bihan manga kuwan niya, unu-unu na manga biya' ini wayar-wayar. Na, sa bang kadena yaun mu tuud in manga kuwan niya, mabalik-balik in buku niya, buku mu. Di' yadtu makuwan, di' kapatut da isab sin anak. Sabab biya' bukun ka nasabbut taniyu. In kissa hi Umar ibn Khattab yadtu. Biyaga niya in ama' niya, ha jaman hi Umar ibn Khattab yadtu, kiyatumtuman niya yadtu. Niya na ni kamahung yadtu. Ha, siyu nakatumtum kaniya? Ha? In hambuuk yaun, biyaga niya in maas niya. Na, kiyawa' sin maas madtu kan Umar ibn Khattab, wa ma adraka. Ya Umar. Laung niya, "O kaw," laung niya, "Umar, biyaga aku," laung niya, "sin anak ku. Mabaya' aku," laung niya, "binasahun mu," laung niya, "pasal makusug dayn kaku', maas na aku," laung niya. Na, okay, laung sin Umar. Kari kaw, laung niya, lingkud kaw. Subay kaw kisasun. Laung niya, makajari, laung niya, mamichara, laung niya, ya Amiral Mu'minin. Laung niya, huun. Unu, laung niya, in kapatut sin anak ha duwa maas niya? Laung niya, mataud. Sabbutan mu aku, laung niya kan Umar, tu sadja. Laung niya, ikaisa, laung niya, أن يعلمه شيئا من القرآن. Subay, laung niya, hinduan niya bang awn dapat misan da kuman hangkasulat ayat Qur'an. Panghindu' sin Qur'an kawaun niya. Na di' maingat siya pagkadtu niya pa kaguruhan niya. Pagga in ama', ha duwa maas yan, ama' siya. Bang ha madrasa in ama' guru. Bang ha masjid in ama' duun amu in imam iban maghatib. Yadtu, yadtu in ama' taniyu. Laung niya, in siya laung niya, wala' aku laung niya, hinduan niya laung niya mag-Qur'an. Biyag niya aku mag-ipat sapi' iban unta'. Na in unta' laung niya, di' tumindug, di' lumingkud bang di' lubakan, pangita' ku laung niya, ya unta'. Ana laung niya, point ka laung niya. Laung niya, sabbut laung niya ikaduwa. Laung niya, أن يختار اسما جميلا له. Subay laung niya, pi'an niya laung niya marayaw, pinakamadingkat na ngan ha pangita' niya, bang awn dapat laung niya, yadtu in ngan niya laung niya ha anak niya. Ikaw laung niya, siyu in ngan mu? Hi Burku' laung niya, hi Kamahung. Kamahung in maana niya. Na unu laung niya, ngiyanan niya aku Kamahung laung niya, hi Kamahung laung niya in ngan ku. Kiyamahung ku laung niya in ama'. Ha? Ikatu niya laung niya. Laung niya, أن يختار أما صالحة تربيه. Mami' siya laung niya, ha waktu siya mag-asawa, piyun niya laung niya, amin taga agama misan bukun lingkatan. Ha supaya laung niya matarbiya sin ina' yaun in anak niya ha karayawan. Na laung niya, ina' ku bukun aku laung niya, in ina' ku laung niya tau salih. Tabiya' da kuman laung niya, ya anak aku laung niya pigsikan. Anak aku laung niya sin tabiya' da kuman puta. In ina' ku laung niya, naghihinang abar, kiyugpahan sadja iya, ama' pag-anak niya, kiyawa' aku di' aku mag-ipat sapi'. Na laung niya, idhhab laung niya Umar. Kadtu na kaw laung niya, o kaw maas. Laung niya in anak mu laung niya, aqaqta, meaning wala' laung niya tiyarbiya marayaw, si ikaw laung niya in nanagnaan kan laung niya tiyagnaan kaw, kadtu na kaw laung niya, dusa mu na. Na in yaun yaun mayta' binasa. Adakala isab, in tabiya' da kuman, in ama' yaun di' magsambahayang. Mamuasa kaw laung niya utu', na, siya yaun iban kuwan niya, nanunupa'-nupa' pagkaun. Ha? Adakala biya', Allah a'lam. Hangkan subay, biya', kuwanun taniyu katan. Okay na? Okay. Na, bismillah. Awn pa hambuuk sual. Kaya, bismillah. Last sual. Tuwan pangasubu namu', diyungug namu' hadis, manga kaguruhan biya' kaniyu. Laung sin maana sin hadis yadtu, hisiyu-siyu laung niya in makapuasa bulan Ramadan, ampa siya di' magpaguwa' zakat pitir, hati niya di' siya, wayruun nakazakat pitir, in puasa niya magtumbang balik ha ut sin langit iban lupa', biya' sin hantang sin manuk-manuk. Amu katu' biya' sin hadis katu', biya'. Awn hadis biya' yadtu ya, diyungug namu'. Hadis, ha? Ubus bang siya in tau di' magkadihil zakat pitir ampa siya abutan sin kamatay. Biya' diin in puasa niya yadtu? Di' niya matayma' didtu na jauh di' langit iban lupa' yadtu biya' tumbang balik. Kaya niya, pagkita' mu biya' taguri. Makusug in hangin biya' mataud taguri. Nakalapas. Manjari in kuwan niya, in puasa in hadis yadtu, bunnal niya awn nagkhilaf kaniya bayna sahih, bayna magtasi kaniya iban tatag in hadis yaun. Sumagawa', ha umumiyat sin mafhum sin zakatul fitr wajib siya, yaun subay siya hinang tuud sin magpupuasa in magpitla. Sumagawa' in magpitla yaun, di' na kita madtu pa taguri ta yaun naglulukat yadtu. In magpitla ini, in asal-asal niya awn sharat niya isab. Bukun na sadja laung niya mamitla kaw. In Islam, mataud consideration ha Islam. So, in hambuuk sharat sin manga kuwan, أن يكون laung niya زائدا عن حاجة يومه في العيد. So, sawpama ikaw magkalagihan kaw ha hilaya mu 1000 pilak, wayruun sin mu 1000 pilak, tuud ampa yan tuud kalagihan mu ha hilaya, bukun wajib kaymu, nakatauran ulama in magzakatul fitr, maghajat kaw sin. Katan in pagzakat ku, amu in labi-labihan. Sawpama niya, magkalagihan kaw, buta munda, 1000, ay paghilaya mu. Ikaw anak mu pagbikatan unu-unu na, hajat niyu. Awn nagkapin 500. In anak mu 10, iban ikaw 10, tagduwa ka dosena kamu, sawpama niya. Na bang kawaun mu in hadis laung niya, in magzakat fitr yaun in kadar niya, halga' sin hangkagantang bugas, meaning 2 kilo takriban iban pila grams, meaning buta mu 2 kilo iban tunga'. Bang in pagkaunun mu triple A, in halga' niya 33, meaning kanuman pa labi-labi, yadtu in zakat mu. So, pila in 10 kuwan yadtu, labi 1000, 500 da in naun kaymu. Zakatan mu sadja in, tagna' ikaw iban asawa mu, iban tumagna' kaw dayn ha magulang pa. Hawnu in kaabutan yadtu, da in kudra mu, in kuwan yaun dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sila in magkuwan. Pagka katu' atas mangutang. Ayaw pa mu sab mangutang magzakat fitr sadja. Bukun kuwan, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ha? Damikkiyan in pagzakat fitr, manjari kaw kima niya bang madhab sin Hanafi. In papanaw sin manga kuwan, imma laung niya magzakat kaw bugas, atawa kan hulma, atawa kan bur, in ayn niya tuud yadtu bang madhab sin Shafi'i ra yan. Shafi'i ra, di' manjari magzakat bang bukun da bugas, hulma, atawa kan kuwan. Bang sin, di' taymaun nila. So, in madhab sin Hanafi, manjari siya zakat bil qimah. Sabab in tau, bang kazakatan hangka karut, duwa karut bugas, wayruun misan pa niya lamay, tulung da isab. Consider na sa sin Hanafi. Bang laung niya kiyazakatan hangka karut bugas sawpama niya, na, dihilan mu sa zakatan na alta pa niya tamban niya bang, ha? Bang awn kaunun kuwan niya magmis na, ngarus kaldu bang bugas katan in kuwan. Na, ada awn niya tu sin, makabis siya kuwan niya. So, manjari laung niya bang in tau magzakat. Mari na kita waktu niya. Bang madhab sin Maliki, manjari dayn ha panagnaan pa sin Ramadan magzakat na pa sin fitr. Ha? Sawpama panagnaan sin Ramadan, mataud alta' mu. Ingatan mu in kuwan, bang ini dumagpak in kuwan, dumagpak in haylaya, di' na kaabutan sin alta'. Atawa mausal mu. Manjari kaw madhab sin Hanafi, magzakat na dayn ha panagnaan. Higuwa' mu na in zakat. Sawpama ini 1000, na higuwa' mu na in panagnaan zakat fitir ku, sharat niya amu in tau di' jualan mu yadtu baytaan mu. Madhab sin Hanafi, timagna' siya dayn ha ka-15 pa 10 kahinapusan yaun manjari na siya. Malik. Imam Malik, Anas ibn Malik. Ha? Bang madhab sin Hanafi, iban Hanbali, awn dayn kanila dayn ha mutaakhirin, timagna' dayn 15 pa 10 pa kahinapusan. Except in Imam, hati niya Abu Hanifa, hapun sin kunsum in haylaya in hapun yaun tumagna' na siya. Bang Imam Abu Hanifa, siya baran niya, murid niya, jari dayn 10 pa tumagna'. Bang madhab sin Shafi'i, di' siya manjari itukbal hiduhal subay siya before sambahayang. Ha? Meaning, puas sambahayang subu, maghaylaya kita di' sa 7, haut na sin subu yadtu. Laung sin manga kaulamaan bihaun mutaakhirin, sin tawafi, ha? Unu ba yan? Waktu yaun biya' ha upu' batuun. Adakala maglawag kaw, yadtu laung niya in pagzakatan na kuwan. Miyuna laung niya nag-i'tikaf laung niya pa pagmusallahan, mabuga' siya sumambahayang ha dan. Ha? Na di' na kaw makazakat. Na, madhab sin Hanafi, manjari na kaw mahapun sin kuwan yadtu, magzakat na kaw didtu. Apabila puas sin sambahayang ampa mu hikaduhal, na didtu na in hadith. Ha? Di' kaw makazakat yaun sampay nakasambahayang, laung niya in puasa mu laung niya naglupad-lupad yadtu. In yaun-yaun biya' manga iyakhayul sin manga kaulamaan, bang laung niya kakuanan mu magbalik masi ra yadtu pasal in Allah Ta'ala in magdesisyon. Depende ha hinang sin tau yaun. Awn manga kaulamaan magiyan laung niya in hadith laung niya tau magbahil-bahil. Kita laung niya di' magbahil-bahil. Allah Ta'ala makaingat sin kuwan niya. So, bang kaw mu in literal meaning sin hadith di' taymaun. So, bang kaw magzakat puas dayn didtu, sadakka ra kuman. Taymaun sin Allah Ta'ala, hangkan sin sadakka ra kuman na. So, in yaun biya' diin na laung niya in puasa niya yaun, magbalik siya pa Allah Ta'ala iban ikaw. Bang in ikaw dumayaw in niyat mu hangkan yaun napahil kuwan, insya Allah Ta'ala, ha ilmu' na yan sin Allah Ta'ala bang taymaun niya iban di'. In importante katu' wajib, jagahan mu siya. Bukun sampay pahilun, sampay na magbang yaun, di' pa kaw magzakat, laung niya kalupaun magzakat, kaku' in zakat niya siya. Ha? Manjari yadtu, manjari. Sawpama ikaw zakatan mu aku, pangzakat manjari yaun. Kasi gumuwa' dayn ha milik mu. Sa' yan sa' kaw magtagad sin biya' yadtu na, atawa kan kita' niyu ba? Bukun yadtu, ikaw yadtu manjari. So, okay na. Alhamdulillah. Sukur tuwan. Yadtu na, matarrang. Na, zakat na kami, insya Allah. O, sadja kami, mura-murahan. Di' na patubtubun ta in pagpangadji' natu' ha mahapun ini. Ini miyabut na in waktu sin lanta pagbutas sin murid iban sin guru. Mahuli, manga taymanghud namu' agama Islam, pangayuun natu' duwaa, amu in mangduwaa kita pa Allah Ta'ala, bang man natu' abutan pa in desa Ramadan ha susugun masa iban waktu. Biya' sin pagpuun-puun natu' ini, magpuun-puun magbalik. Bang ku pandubahan, in amu in basaktan aku na manga 90%, manga attend symposium, biya' manga 100%. Pasalan sin, wala' pa nagbabang, yan in amu in tau ha lawm sin papangadjian. Na biya' hādtu da in amu in sapantun ini. Nakauna yan tu subay ubus magbang in pamarinta u biya' sapantun ba'gu-ba'gu. In panaw-panaw biya' in jamaa na biya' yaun biya' magunahan in amu in kuwan. Alhamdulillah, kimusug in pag-iman niyu. Ubus yadtu, manga taymanghud namu' agama Islam, pangati kami, in Hamis sini dumatung, insya Allah, in pagkita' sin bulan sin Shawwal. So, bang natu' laung ta biya' ini, declare sin amu in Grand Mufti, sin amu in Region 9, bang laung niya, maghalaya na, na maghalaya kitaniyu na. Bang laung niya wala' pa, Sabtu in halaya natu'. Sadja kamu masusi manga manuk-manuk, in manga makaroni, insya Allah. Ini, adakala mara kamu sin manga kid-kid, laung niya, uy, mayta' di' pa maghalaya yan. Yaun in manga manuk yaun nagingit na yaun. Yaun in manga makaroni yaun biya' ini bakas na yaman. Na bukun biya' niya tu pikir taam. Sin tablig, pikir taam. So, bukun pikir taam, pikir halaya atawa pikir puasa kitaniyu subay. Iban sin pag-ubus ta ini balikan namu', in kabtangan namu', ubus ta ini magpangadji', magkuwan dayn di, in manga manjari, in manga pihak sin manga kausugan, in amu in manga singgil-singgil, in wayruun armchair niya, na bang kitaniyu piyangkatan supaya laung ta biha magtabang-tabang kitaniyu. In naguwa' yan, pagtabang-tabang na kamu, mag-arrange sin bangku' yan, dahan niyu madtu pa stage, pag-ubus didtu katan kamadahun tumpukun ha stage, pasal in halaman yan, pagsambahayangan natu' ha halaya. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sin balikan namu', last na pahāti namu', awn na nakauna mari biya' kaw nagsadakka, insya Allah, in ukabin niya balik, insya Allah, in matas tataas yaun, ini unahan ta laung ta yaun, isab dayaun, isab dayaun katan, dayaun ta, biya' sin amu in sapantun ini. In manga ini silingan ta pa, insya Allah, bang awn da panggaus natu', iban taas yaun, unahan ta, repelun. Na sadja kami tumayma' iban tumabuk sin manga sadakka niyu, di ha barangay iban kan Haji Hasan, insya Allah, ini supaya pag-ubus sin halaya, ini maprogram namu' in amu in laung ta, kunu' kay magtagna' sin paghinang sin amu in madrasa yaun. Magsukul kaniyu katan, sin amu in laung ta paghadir niyu isab, iban sin amu in manga tabarru' sin manga alta' niyu dayn di ini. Puas dayn duun, tukbal namu' in salam duwaa kaniyu katan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Paduwaahan ta ha guru ta ini, insya Allah. Na, tukran pa kaniya. Aku na? Kaya na. Okay na. Wah. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رحمتك نرجو، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.